Samoa's natural waters are special. Something goes in there, comes out different. We often wonder why. But after generations and generations, I'm telling you, it has always been that way. Of course, things don't always turn out the way you expect. But who's complaining, right? Because these waters are not just special, they make everything better. As for me, this is my natural. Natural Samoa water, the taste of nature in a bottle. Le lava, foi pea le viiga o le faafetai o le faamanu i lau afio lo matou Atua, ua lava, ua lava ne i ia te i matou, a ia foi pea le viiga ia te oe lo matou Tama. E le atoatoa lava lau Palemene i ou luma. Po o le a foi le susulu mai o lou malamalama le Atua, e lafo ia gofie lava i matou i ata o le pogisa. A o le matou tatalo lea le Atua, fesoasoani mai, ia auina mai pea le agaga o lau afio e taitoaluaina ou taitai ina ia faapena ona faaauauina pea le suluia o le malamalama o lau afio i o matou loto ma o matou faamoemoe, ina ia faapena ona faatino ai le matou auaunaga ma le matou galuega le Atua lo matou Tama e. Faamanuia le tapuaiga a si o matou atunuu, mai lava i Le Ao o le Malo, mauga tetele seia oo lava i se aupito itiiti, e le gata o Samoa nei, a o atunuu mamao le Atua. Faamanuia foi le Aiga Sa Levi, o lau aufaigaluega totofi o lo o latou faanonomanu aua se manuia o lenei Palemene ma le atunuu, ia mana pea le latou feau ma le latou galuega. Faamanuia i Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega ma Faalapotopotoga Tumaoti a le Malo aua lava lo latou tiute fai, o le faalagolagomaga a lau Palemene, ina ia faapena ona faaauupegaina pea lo latou tomai ma lo latou agavaa, ina ia faatino ai le latou feau i le faamaoni le Alii e, a ia faasilisili ai le auaunaga aua le tautuaina o lou atunuu lo matou Tama e. O le matou tatalo lea e ala lava ia Iesu Keriso lo matou Alii ma lo matou Faaola. Amene. Ou te faasilasila atu ua toe amatalia nei Taualumaga a le Fono Aoao Faitulafono. O lea ua tea i lagi le tatou taulaga o le faafetai i le Atua i lenei taeao, aua ua tala mai le lagi Lona mamalu, ua faaalia foi e le vanimonimo galuega mamana a Ona aao. O lea ua tatou toe fesilafai ai i lagona o le olioli ma Lona toafilemu. Ou te faatalofa atu ai i lenei taeao i le paia o le Palemene ma lo tatou Maota nei. Faamalo le soifua manuia ma le lagi e mama, faamalo le onosai ma le faatoatoa, o lea ua tatou i ai i le toe aso o galuega o lenei vaiaso. Malo le tauatai, faafetai le faatoatoa. Talofa Samoa i lau faafofoga mai i lenei taeao, malo le lagi e mama. Ia i ai pea le agalelei o le Atua i si o tatou atunuu. O le tatou galuega o lenei aso, e i ai foi le manatu o le aso puupuu lenei, e tua foi i le faaiuga o le vaiaso aemaise o tapenaga mo le Sapati paia o le tatou Alii. Alofagia e le Atua le alofaiva o le Palemene i lenei aso, manuia foi lau tapuaiga si o tatou atunuu. E Taualumaga a le Fono Aoao Faitulafono. Faitauina o Tulafono Tau Faaofi Tulafono Tau Faaofi o le Faatatauina o Tupe Faaopoopo (Nu.1) 2022/2023, felafolafoaiga faaauau i luga o le faitauga faalua i lona aso Fa. E tolopo felafolafoaiga i le aso ananafi ua maea saunoa le sui usufono mo Faleata 4. Ia, o le avanoa lenei mo se isi sui usufono mamalu e fia saunoa. Ia o lea ua matau atu o lea ua fou mai le sa o le sui usufono tamaitai mai Alataua Sisifo. Ia o le avanoa lea i lau Afioga i le sui usufono mamalu. Faafetai mo lou avanoa. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai faapea sui usufono mamalu uma o le Palemene, Samoa ua tatou faatasi i lenei taeao, faapea foi Samoa o lo o faafogafoga tapuai mai. O se taeao manuia lenei taeao i le faamaoni o le folafolaga a lo tatou Atua, e fou Lona alofa i taeao taitasi ma aso uma. O lea ua maea ona fa'i le pou aua lo tatou Matai, o tatou loto uma ia, aua ua tatou molimauina pea vavega o le alofa tunoa o lo tatou Atua ia Samoa. E faapea lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma sui usufono mamalu uma o le Palemene, tainane foi Samoa o lo o faafogafoga tapuai mai, aemaise o Lana puipuiga i si o tatou atunuu. Pe a tatou tomanatu i puapuaga o lo o fetaiai pea ma le tele o atunuu o le lalolagi, e faamautuina ai pea le mau a lenei itumalo, o Samoa o le atunuu faamanuiaina. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ua ou tulai atu ma le ava tele se i fai lava sina sao o le matou itumalo o Alataua Sisifo i le Tala Faatatau Faaopoopo Muamua o le Tupe, aemaise foi le tamaoaiga i lona tulaga aoaotetele. O le vaai a lenei itumalo i lona aotelega, e $6.6 miliona nai a tatou tupe maua faaopoopo. E $4 miliona lea ua ave e toe faaola ai mea o lafoga ma tiute i tulaga faale-Tulafono, mea masani. $533,366 na pau lea o le tupe o lo o faaopoopo mo polokalame o galuega faatino. A o le $2,066,634, o le faasiliga lea o tupe maua mai tupe alu lea ua tuuina sao lava e faaitiitia ai le tupe pau o le tatou Tala Autu o le Tupe, mea masani. E talitonu la e leai ni avanoa e talanoa ai i ni manaoga o itumalo, aua e leai ni vaegatupe faaopoopo e avatu ai ni talosaga, ae talitonu o lea ua uma ona folasia uma i le Tala Autu o le Tupe lea na tatou pasiaina ia Iuni. A o le avanoa taua lea e toe fetuunai ai tupe maua ma tupe faaalu a Matagaluega ina ia ave le faamuamua i mea e tatau ona ave i ai le faamuamua i nisi o galuega e tatau ona faatino. O lo o faapea nisi e le se Tala o le Tupe Tele, e sao, a o avanoa nei e fetuunai ai vaegatupe a Matagaluega ina ia fetuunai galuega e tatau ona ave i ai le faamuamua. A o le itu e taulai i ai lenei usugafono, o faiga faavae e tapena ai Tala Faatatau o Tupe. Faafetai i lau Afioga i le Minisita o Tupe ma le Matagaluega o Tupe. O lea e matau atu o lo o sosolo lava le tatou Malo i faiga faavae sa sau ai i le tapenaina o Tala o Tupe. Pau lava le faiga faavae lea e fia fai i ai se tala, o le faiga faavae lona lua, lea e faapea mai, totogi o tagata faigaluega ia faatumauina i totonu o le 35% o le aofai o tupe faaalu mo galuega faatino, e le 80%. Afai O lea ua uma ona tele tala i lenei vaiaso i le tatou galuega fuafua mo le review ina o le workforce plan, o mea e masani ona fai a atunuu i lea taimi ma lea taimi e lauliliu po o talafeagai le aofai o tagata faigaluega, po o talafeagai a latou skills, po o talafeagai tomai o lo o manaomia e lo tatou atunuu aua le atinaeina o le tamaoaiga. O le mea foi lena e lagolagoina ai le review ua toe fai nei, aua o mea e tatau ona fai, o mea e fai e atunuu uma o le lalolagi. A o lou atugaluga, o le faiga faavae lea lona lua. Afai o lea ua uma ona i totonu o le Tala Faatatau o le Tupe totogi o tagata faigaluega ina ia le i lalo ifo o le 35% o tupe o Tala Faatatau o le Tupe e alu i totogi o tagata faigaluega, a o lea o le a taofi, o lona uiga, ua tatou le ausia le faiga faavae lea, aua o lea ua le faaaogaina uma le tupe sa faaagaaga mo totogi o tagata faigaluega. Na ona tuutuu atu faapena so matou manatu, ae lagolagoina le review. A o le fautuaga pei ona fautua foi e nisi o sui usufono, faagasolo le galuega, faagasolo le galuega ae aua ne i taofia le faafaigaluegaina o tagata faigaluega ina ne i amo e se vaega toaitiiti le galuega. E faigofie ona fai ma toe fetuunai pe a maea le review. Ia malie lau Afioga i le sui usufono mamalu se i tuu atu le avanoa i le Sui Palemia. Se i saunoa mai lau Afioga i le Sui Palemia. E faatalofa atu i lau Afioga ma le paia maualuga o le Maota i lenei taeao. Faamalo atu foi i le sui usufono o lo o saunoa. E saolele le saunoaga i le tulaga o le tatou 80%, ia e sese le tulaga na tuuina atu ai i le aso ananafi. Ae masalo o le fuainumera po o le pasene lena o lo o e taua, ia se taimi ona faamanino mai lea e le tatou Minisita o Tupe le tulaga lea, leaga e i ai lou talitonuga, o se mea i le 39 i le 40% le tulaga lea o tupe o lo o alu i totogi o le aufaigaluega a le Malo. Ae ua ou tulai atu lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le naunautaiga lava ina ia manino le faaaogaina o upu. Sa ou tulai atu ananafi ma ou faamalamalama foi le tulaga lea, e le o taofia le aufaigaluega a le Malo. O le mea lea o lo o i ai le popolega lau Afioga, ona o lea foi ua saunoa mai le sui usufono ua taofi galuega. O le faamaninoga o le mea lea lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e le o taofia galuega, o lo o faasolo pea galuega a le Malo, o lo o malu foi galuega a le aufaigaluega a le Malo, ae o le iloiloga, o le toe teuteuga ma le faasaosaoga mo le alu i luma. O se taimi ona avatu lea o se auiliiliga o le tulaga lea, ae malie mai lena Itu, e le o taofia galuega a le Malo. Ia o le talosaga lea lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ma le faaaloalo lava. Ia, malo faafetai. Atonu o lea ua manino lea itu, leaga o lea sa lagalaga foi e le tele o sui usufono. A o lea ua saunoa manino le Sui Palemia, e le o taofia o lo o faagasolo pea tatou galuega. Tulai mai le sui usufono mamalu. Faafetai i lau Afioga i le Sui Palemia. Faafetai o lea ua maua atu, e le o taofia. O lona uiga, o lea na ona taofi o le faasalalauga o avanoa mo le taimi nei. E pei o le mea lena o lea e taumafai atu ai, ia faasalalau pea. O lea e malamalama e le o taofia galuega, a o le faasalalauina ma le faatumuina o avanoa, o le mea lena o lea e taumafai atu ai. Ae ui i lea, o lena e i ina le tofa, o lena foi e i ina le pule. Ia, pei ona taumafai atu, e tele auala e toe fetuunai ai mulimuli, ae o le a see ese. E oo mai se tala i aoaoga. O le mea lea ou te mimita ai i le sui usufono o le Alataua Sisifo, aua a oo loa ina aumai tofiga a le Malo, na ona omai lava punouai loa e fai se sao o le itumalo i totonu o le tamaoaiga o le atunuu. O le faamuamua lea a so o se atunuu, o le tapenaina o fanau e faaauauina galuega ia tatou te faia. ma atili faaleleia atili aua le manuia ma le saogalemu o le tatou atunuu. O lea ua ova i le 20 tausaga talu ona faatuina le tatou Iunivesite i Papaigalagala. Ua tele foi le aufaigaluega ua maua avanoa e faalautele ai lo latou tomai ma siitia o latou faailoga maualuluga. O se manatu, pe ua le alagatatau loa ona tatou mafaufau e saili ni fesoasoani mai fafo mo le upgrade ina o le tatou Iunivesite, ma ave se vaega tele mo le capacity building o le aufaigaluega faiaoga a le NUS, ina ia siitia le tulaga, siitia le standard, siitia le requirements a le Iunivesite. O le auga o le manatu, ina ia mafai ona tatou tali atu i ni avanoa mo le faatupulaia ma le siisii pea i luga o le aofai o le tatou atunuu, le growing population. E ave pea le avanoa i fanau e aooga ai i aoga i fafo, specialize courses e le o mafai ona aoaoina i inei. Ae o le auga o le manatu, ia i ai le avanoa mo le lautele o le atunuu, ona ua tuputupu pea le faitauaofai o tatou tagata. Mo se faataitaiga o le Bachelor of Science, e le na o fomai latou te manaomia le course lea, e mafai foi ona maua ai avanoa mo nisi tama fanau a le tatou atunuu. O lea tatou te malamalama lelei lava, na o le au green lava e maualuluga maka e ave i fafo, ae ia maua nisi avanoa mo a tatou fanau e aooga atu ai i inei e faalautele ai le tomai, fesoasoani i le workforce plan review lea e fai. Ona oo mai lea o se tala i avanoa sikolasipi. O lo o ou matauina pea talu ona ou oo mai i le Maota i le 5, 6 tausaga talu ai, le vaegatupe foi lea e $3.2 miliona le sao o le Malo mo avanoa sikolasipi. E totoe lava tupe i le va o le $300,000 i le $400,000 i tausaga taitasi e le faaaogaina. A o lea e toatele nai fanau, nai fanau a matua e le o mafai ona aooga ona e le lava le tamaoaiga e faatupe ai pili. O lea e i ai se manatu, o lea ua ou matauina ua amatamea nisi o Ofisa Sili o Pulega o tatou Faalapotopotoga ma Matagaluega. Faafetai o lea ua amatamea latou, lea ua mafai ona fai atu le Bachelor of Engineering lea ua amata nei i le semester nei i le NUS. E le se avanoa lelei loa lenei lau Afioga i le Minisita o Tupe, aveane se vaegatupe lea pe $300,000 faaagaaga mo i i le Bachelor of Engineering lea ua amata i uta i le NUS, faaaooga atu ai a tatou fanau i inei e lelei e taugofie, o lea e nonofo lava i inei i lo tatou atunuu ma galulue ai. O lea foi e i ai tatou avanoa sikolasipi ia e aumai e Niu Sila ma Ausetalia i lalo o galuega ia fesoasoani tuusao, lea pe lata i le $10 miliona lea e faaauau ai sikolasipi ma aumai ai foi sikolasipi fou. O lea sa maua i se tasi o saunoaga, e matauina ua toe tuu lava ia Niu Sila ma Ausetalia le filifiliina o avanoa sikolasipi. Ua tau leai so tatou leo i totonu o avanoa sikolasipi nei. E fautuaina ai le Matagaluega o le Va i Fafo, se i toe fetuutuunai a tatou faiga paaga ina ia i ai pea lo tatou leo i totonu o le filifiliina o avanoa sikolasipi lea. O lea e matau atu o le mea lea e mananao ai a tatou paaga, ia toe goto lava le tupe i totonu ia Ausetalia ma Niu Sila, na ona aumai lava e latou piki atu tamaiti o atu, leai se tupe o sau i totonu ia tatou. O se vaai ni a tatou partnerships ma Iunivesite la i fafo, fai ni a tatou partnerships ma isi Iunivesite Niu Sila ma Ausetalia, ina ia faaaooga atu fanau i inei i le NUS. O le auga foi lena o le manao ia upgrade le NUS, aooga atu fanau i inei, faaaoga mai a latou resources i fafo i faiaoga, goto ai le tele o le latou tupe, a ia sau sina tupe laitiiti i inei mo pili o a tatou fanau aoga. O a tatou avanoa ia sikolasipi lea e ofoina mai, atonu e lelei i se isi itu e tuuitiitia ai le faitio ua ave fanau a sui usufono i avanoa sikolasipi. Ae pau lava le popolega ua leai so tatou leo tele i totonu o le filifiliina o nei avanoa. Ia, ona oo mai lea o se tala. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Malie le sui usufono se i tuu atu le avanoa i le Afioga i le Minisita o le Siosiomaga. Faafetai. E faatalofa atu foi i lau Afioga ma le paia mamalu o le tatou Fonousu i lenei taeao. Ia, ae ona e faalogologo atu i le saunoaga a le tamaitai sui usufono, faapea e i ai ni tuuaiga ua ave fanau a sui usufono i sikolasipi. Ia e fia maua sina malamalamaaga po o le a tonu le auga o lea, po o ai sui usufono ia ua ave a latou fanau. O si ata fanau e totogi lava e ita ona e dual citizen, a o lea la atonu e i ai nisi ua faia ia tulaga. Ia e taua foi mo le tatou Malo lau Afioga, afai o i ai ni tuuaiga ma ni vaega faapea e ao ona toe silasila i ai le tatou Malo. Faafetai. Ia, masalo o faafofoga mai le sui usufono mamalu, e taua tele foi le fautuaga a le Minisita, aua leaga o lea e tuuaia ai le tatou Maota nei. Ia e silafia foi e manaomia tatou faamaumauga pe a oo ina tatou sailiili loloto atu. Ae lelei lava le faamanino o le saunoaga, e faapena ona manino ai foi le tatou Maota. O le isi itu lau Afioga i le sui usufono mamalu, o oe o se tasi o sui o le Komiti. E i ai lava le manatu o se taimi saunoa lo outou Taitaifono aua o nei lava mataupu uma sa talanoaina e la outou Komiti. E ao lava ona… ia na o nai manaoga o si ou itumalo, a o le tou Lipoti, ia atonu o se taimi saunoa le Taitaifono. O le manatu foi lele i le faaaogaina o le tatou Taitaifono o lo o Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia se i tulai mai lau Afioga i le sui usufono mamalu mo Sagaga 1. Ia, o se mea e fia faamalamalama atili e tusa ai ma le saunoaga a le sui usufono o lo o saunoa nei, e fesoasoani atu ai foi leaga o lea na te laga foi ni mataupu ua faapena ona maea ona faatino. O le taimi foi sa ou i ai, ia o lo o faapena ona fai partnership a le tatou Iunivesite foi le NUS ma Iunivesite i fafo i Niu Sila, ina ia malamalama le Maota. E le fou la le mea lea, ua leva ona uma ona faatino partnerships. Ia ma le tulaga o tupe ia faapea o tupe, ia e pule lava Sitafune nei i le la o lona vaa. E pule Niu Sila i latou tupe, e pule foi Ausetalia i latou tupe. O le agaga lena ina ia malamalama le Maota. Ma le agaga faaaloalo. Ia, atonu ua aoga foi le sao o le sa nofoia foi le nofoa o le Minisita o Aoga, atonu e fesoasoani foi i le sui usufono a o sausaunoa. Ia se i tulai mai le sui usufono mamalu o lea ua e faafofoga mai. Faafetai mo le avanoa. Ou te talitonu o avanoa nei e lauga faalauaitele ai sui usufono i le tamaoaiga. Ou te le o taea lava le Komiti Tupe o lea e afio le matou Taitaifono o ia e tali atu i ni faafesili. O lo o taumafai atu pea se lagona o lenei itumalo i le tulaga aoaotetele lau Afioga i le Fofoga Fetalai. A o se upu foi ua fai agai i avanoa e ave i fanau a sui usufono, o le tulaga lena sa i ai lou oo mai i lea Paeaiga, sa ou faalogo i ai i faitioga, lea e faalauaitele ai le tala. Ou te le o fai atu a mea o le taimi lenei aua o lea ua sui le fai, a o lea na fai atu ai se tala, atonu e aoga foi le ave sao loa ia Ausetalia ma Niu Sila e faaitiitia ai ia faitioga. Ma le faaaloalo lau Afioga. Ia, e lelei le fesoasoani atu le sui usufono mamalu. Ia atonu ua taua foi o lea ua e saunoa sa e faafofogaina ma e faalogoina. Ia o le uiga lava lea o le tatou Maota nei, e manaomia lava tatou tala faamaoni ma manatu o lea na vaai tino ma i ai mau. Silasila foi le Palemene, e tutusa lava tatou ma le Faamasinoga, tatou te le faaaogaina ni tala faalogo, leaga e umi ai le tatou taimi, ae le tatau ona tatou faaaogaina. O le mea lea, le sui usufono mamalu, ou te talitonu ua e tau maua mai le agaga o le Nofoa, ina ia faapena ona faamanino pea a tatou lauga faalauaitele aua lava le faafogafoga a le Maota ma le tatou atunuu. Ma le agaga faaaloalo. Tulai mai le sui usufono mamalu. Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, le sui usufono mo Siumu po o i ai se fesoasoani. Ioe lau Afioga, o si mea sia e fia malamalama i ai. O le saunoaga a le sui usufono i mea ia o sikolasipi, ua leai se leo o Samoa, ae pei ua faatino lava e Niu Sila ma Ausetalia. Ae faafesili atu i le sui usufono pe na ona sailiilia, o le a le mafuaaga? O le a le mafuaaga ua ala ai ona toe see ia Niu Sila ma Ausetalia i le faatinoina, a o lea na lafo mai ia tatou e fai e tatou le faaiuga mo tamaiti e ave i fafo. Aua o lea e pei ua fai isi suega, e ese maka e faia i inei, ia ua le faaaogaina, ae pei ua faaaoga isi suega e aumai Niu Sila. Lea la e i ai nai tamaiti ia e toe sue atu i i, ua le maua ai avanoa, ae sa tetele maka e tatau ai ona sikolasipi. Ae ou te faafesili atu la i lau Afioga i le tamaitai sui usufono i le saunoaga, pe ua sailia po o le a le mafuaaga ua ala ai ona toe ave ia Niu Sila le malosiaga ma Ausetalia, ae le taoto pea ia tatou. Ma lou faaaloalo. Ia, atonu e aoga foi le faafesili a Siumu mo le sui usufono mamalu e faalautele ai lou finagalo. Ia, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e talitonu e le ia te au le atoatoa o le tali. O lo o i ai le Minisita e fitoitonu ma lea matafaioi. Ae i sailiiliga i le Matagaluega o le Va i Fafo lea e mafua ai se tala ina ua fesiligia po o le a le mea ua fai sao ai e Ausetalia ma Niu Sila a latou selection. Ia o le ala lea o le faamatalaga, ae sili pe a aumai sao pea i o i le Minisita lea tulaga lau Afioga. Ona oo mai lea o se tala i a tatou taligamalo i fono tele a Ofisa Sili o Pulega o Malo o Taupulega. E matau atu e le o aumaia lava i tatou Tala Faatatau o Tupe se tapenaga mo a tatou fono tele ia i lea tausaga fou. Ae atonu o le galuega tonu lea a se task force ua filifilia. Ae na pau lava sau fesili, pe auala la tatou taligamalo, ae po o le a foi le isi a tatou option pe a faapea e le auala lea tulaga ma le taimi ona ua utiuti. Ona oo mai lea o se tala i poloketi mo itumalo. Faafetai i le Minisita faapea le Komiti mo le faamaoti maiga o faiga faavae o itumalo mo le faaaogaina o tupe, aua o mea lava na e faataua lava i lou sui usufono, o faiga faavae, aua le faaaogaina o tupe o poloketi. O le auga atoa o lenei faamoemoe pei ona sa saunoa i ai le Minisita o Tupe, o le faamaiteina o le faatupulaia o le tamaoaiga. E pei ona i ai le Tala Autu o le Tupe, le faaautu o le Tala Autu o le Tupe. O lea tatou te naunau ina ia faataavale le tupe, aua le faagaoioiina o le tamaoaiga i se taimi vave. Ae paga lea o lo o i ai foi nisi o vaega o lo o to'a ai le tatou galuega. O le tuualalo i lau Afioga i le Taitaifono ma le Komiti, tau talatala malie nisi o faiga faavae na e leai se sootaga tele i le faaaogaina o mea tau tupe. Ave le faatuatuaga i galuega a le ausuetusi, o e ua i ai le tomai latou te lipotia mai le sao ma le faaaogatatau o tupe a le Malo. O lea tatou te mananao ia gaoioi le tamaoaiga ina ia toe fua mai se taimi vave. Ae a tuai, ia o lona uiga o poloketi na fuafua e uma i le $850,000 uma ane ua oo i le $1 miliona, ona o lo o alu pea i luga le tau o oloa, le tau o le soifuaga. A o se tuualalo lena. Ua ou taua galuega faasuetusi ona o poloketi a le itumalo. O lea e matau atu o lea e i ai le $130,000 lau Afioga i le Minisita o Tupe i le sueina o tusi o poloketi a le tatou Malo. Ona ou fesili ai lea, o fea ua i ai le gasologa o le tatou forensic audit mo le suesueina o le malae vaalele i Tiavea ma nisi o poloketi? Manaia ae faatopetope ia galuega, faamatuu ese atu ia mea, ia galuega tuua ae tatou agai i luma. e atiae lo tatou atunuu. Ona faaiu lea o se tala lau Afioga i le Minisita, se i e tagai ane lava i faamaumauga a le Matagaluega ma le Afioga i le Minisita o Tupe talu ai, po ua ave ea se proposal i se donor mo le faleaoga o le itumalo o Alataua Sisifo? Pau lava lena o le manao o lenei itumalo. Ia, ua uma atu se tala lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ae avea ai lenei avanoa e momoli atu ai le faafetai tele i le tapuaiga a si o matou itumalo o Alataua Sisifo. Ia, faafetai mo le tapuaiga. Malie le sui usufono mamalu se i tuu atu le avanoa i le Afioga i le Minisita o Galuega Tetele. Se i saunoa mai lau Afioga. Faafetai. Ia sa taumafai atu lava sina mea e fia faamalamalama atili ma faasao, ae sa tapuai lava le lauga a le tamaitai sui usufono, ona o lea sa taua le tulaga o le tatou Bachelor of Engineering foi lea faapea o le NUS, ia na o sina mea e fia faasao. O le tulaga lena o lea ua amatamea mai ai le USP, le Iunivesite o le Pasefika e tauala atu i le faamaite foi a le Pulega foi a lenei vaega i le felauaiga o le laueleele. Ma le faaaloalo. Ia, malo faafetai. Ia faauma maia lau saunoaga o lea ua maua mai le agaga o le Minisita. Faafetai. Ia, e sao lelei le Afioga i le Minisita, ua sese atu le tala, o le USP lea ua amata ai le polokalame lea. Faafetai i Ofisa Sili o Pulega o lau Pulega mo le taimua i ia galuega lelei, aua e le gata o latou ae manuia atoa ai fanau a le atunuu. Ia, avea lenei itula e momoli atu ai le faafetai i si o matou itumalo, faafetai i lau tapuaiga, agalelei tele le Atua i le tatou itumalo. Le tapuaiga a Samoa, agalelei le Atua, ia folau i lagima le sa o Samoa. O le matou tala lea ma le faaaloalo. Manuia lau Afioga i le Fofoga Fetalai, manuia foi sui usufono. Soifua. Malo faafetai saunoa i le sui usufono mamalu, fetaui lelei lou taimi i lau saunoaga. Ia malo foi le faasoa, malo foi le fesoasoani mai i le pitolaau foi a le tatou faigamalo aua le atinaeina o le atunuu. Ia malo faafetai. Ia o le avanoa lenei o se tasi o sui usufono. Ia o lea ua matau atu o lea ua fou mai le sa o le Vaa o Fonoti. Ia le sui usufono mamalu mai le Vaa o Fonoti. E momoli atu le agaga faafetai tele i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e tusa ai foi o le avanoa matagofie ua tuuina mai foi i lenei foi itumalo e fai ai foi se sao aua foi le Tala Faaopoopo Muamua o le Tupe e pei foi ona folasia i lumamea nei. E piiama se lagona e tusa ai foi o le taulaga siitia ma le taulaga molia, aua o lea ua uma ona e faausu le gafa aua le tatou vatapuia ma le Atua. E momoli atu ai le agaga faafetai tele ma le agaga faamalo, aua o le upu moni lava, ana le seanoa le Atua, tatou te le usuia, tatou te le maopoopo foi ma umufono talatala i lenei foi taeao fou, taeao manino, le taeao totoa, lea ua tatou vaaia le faamalumalu mai o ao o le lagi, o le faailoga o le faamanuiaina e le gata o laufanua o le tatou atunuu, ae faapea foi ona faamalu le Maota Fono o Samoa e pei ona i ai lenei taeao. Ia o le viiga o le Atua e le faaitiitia. A o le i folasia se vaivaiga o lenei itumalo, ou te muai faatalofa atu i lau Afioga i le Fofoga Fetalai o le Maota. E faatalofa atu foi i le Afioga i le Sui Palemia, aemaise o le mamalu i Afioga i alii ma tamaitai Minisita o le Kapeneta. E faafeiloai Minisita Lagolago. E faapea foi le Afioga i le Sui Fofoga Fetalai. E le itiiti foi se faamalo e faafeiloai atu ai foi i le Afioga i le Sui Taitai o le Itu Agai, aemaise foi o sui usufono mamalu uma o le Vaega Faaupufai a le HRPP. E le laaloa foi se vaai lau Afioga i le Fofoga Fetalai i si a matou vaega toagaogao. Malo le soifua manuia, malo le soifua maua i lenei taeao fou. O paia o Samoa, e i ai le manatu o lea ua maea ona e paepae faatuma o lagimalofie, ma e le toe oo foi i ai se leo o lenei itumalo. A o le i folasia la se lagona, ia e ao lava ona ou pai i si ou itumalo, le itumalo o le Vaa o Fonoti, aua le afio o Lolofaiga ma le matua o Talamaivao, afio foi Aiga Salevalasi ma Aiga Safelumuivao, le mamalu i le Tofa o e na taitai aemaise Atua le Fauono ma le lavaloa o lou itumalo. E le faagaloina foi le tapuaiga malu a le susuga i le Tama Toeaina, Taitaifono foi o Tama o le Ekalesia Aoao, susuga ia Asotasi ma le faletua ia Savalina, aemaise le paia maualuga o le susu ai o susuga i fuesinasina o le talalelei o lo o faapena ona nopiai i si ou itumalo i Ekalesia eseese. Ia tapuai maia se i fai se leo o le tatou itumalo aua foi le Tala Faaopoopo o le Tupe. O le tala a le isi fatupese, o le pese lava e masani ona ou pese ai. Pau lava nai suiga, ia o nota ua fetuunai. Afai sa umi ona ou pese ai i lau lauga faataupou ma lena tausaga ua alu, ia o lea o le a taumafai le vaa e faapuupuu. Ia o lea o le a ou amata atu i le Minisita o le Siosiomaga. Ia, e talitonu o lea ua alu lea tausaga, aemaise foi o lenei masina, ia ua ou oo atu lava i lou ofisa ma tuitui, tatala mai ma ta faasoa. O le itumalo lea o si o matou itumalo lea o Fagaloa, e silafia lelei e le Maota, e lumafale i le moana ae tuafale i le mauga. Ia ua tele le afaina o afioaga o si ou itumalo, aemaise lava le siitia pea o le suā tai. E i ai se tasi o aiga ua valaau mai, ia tautuana lau Afioga i le sui usufono, a pau lava ia o mea e te logologo puialii ai i le tatou Malo, ia e faamanatu pea, faamanatu pea lau Afioga i le Minisita. Ia o lea foi ua e oo atu ma e silasila i gataifale o si ou itumalo, ia o le aafiaga tele lava lena o lo o i ai, ona lava o le itumalo e totoa ma loto tetele, mauaa i le Atua. O le ala lea o le mausali pea ma nopiai pea i lo latou faasinomaga, leaga e faigata ua ele lava sa soifua ai le tele o afioaga. Ae talitonu o lena ua taoto i ai, o lea foi ua e faasoa mai, ia o lea o le a amata ai galuega o lenei foi tausaga fou. Ia o lau pule lea, faafetai. O le oo mai lea i le Minisita o Falemai. Ia, o lea lava o lo o faafogafoga mai si ou itumalo, ia, e talitonu o lo o utiuti le faasoa. Ia o upu foi e masani ai, e le i faua Roma i se aso se tasi. O lea foi faatoa tulai mai le faigamalo, ia o lo o tau faasoasoa foi le seleni, aemaise o le tele o le pagatia sa i ai si o tatou atunuu i le tulaga sa i ai le Koviti-19. Ae talitonu o lea ua amata ona toe faasolosolo manuia le faamoemoe aemaise lona atinae. Ia, o lo o matou nofo tatalo pea, maua lou soifua laulelei, aemaise o le tofa maualuga e au mai ai lau faasoa mo lenei foi itumalo i si o matou falemai. O le mea lea e momoli atu ai le faafetai tele e tusa ai foi o tulaga sa ta talatalanoa ai, ia o lea ua fiafia si o matou itumalo e tusa ai foi o lau saunoaga. Ia malie le sui usufono mamalu o le Vaa o Fonoti se i tuu atu le avanoa i le Afioga i le Minisita o le Soifua Maloloina. Malo faafetai, manaia le lauga Fagaloa. Ua ou tulai atu ina ia vave ona pipii atu e tusa o le talosaga pei ona i ai foi i le la Tala o le Tupe. Pau lava le mea sa ou talanoa ai i lau Afioga e faamanino nai vala, ua leva ona i ai le falemai a le tou itumalo. O mea manino ia e tatau ona tau atu a o faafofoga Samoa. Ou te tulai atu ua i ai le falemai, ona ou asiasi lea i ai. Talofa e, ua kava atoa i le vao e le faaaogaina. Na ou sailia le tender, sa ou fesiligia Taitaifono o le tender. E pei lava ona ou fai atu lau Afioga ina ia manino, na e talanoa loa i le falemai ou taumafai loa e galue, ona ou te iloa o Fagaloa e tuese lava, e tatau ona moomia o lo o tagata soifua o lo o soifua ai. Ae ou alu atu o lo o i ai le falemai fou lava ua uma ona fau. Sa ou fesiligia la le CEO sa i ai aua o le Fagaloa, masalo o faafofoga mai. O le a le mea ua kava atoa ai i le vao le fale fou? Ae tuuai i le sui usufono sa i ai. Ia ou te le taua leaga o lea e i ai Tulafono a le Maota. Ae ia e manino lau Afioga i le sui usufono mamalu, sa fau i le fanua o latou nei le fale, le fale manaia lava, ae ua… e le i faaaogaina talu ona fai. Ua tuuai i le sui usufono sa i ai talu ai. Ou sau lea fai sailiiliga, e sue atu e ova ma le $300,000 tupe na faaalu i le fauga o le fale lea. Lau Afioga i le sui usufono mamalu, ia e faafofoga lelei mai, e le o moe le Minisita e sailiili se manuia mo lou itumalo, leaga o tagata soifua e tatau ona oo i ai le fesoasoani. Ma o le isi mea, o Fagaloa e motu ese lava. Ae aua e te popole, o lea ua i ai fuafuaga. Ae pei ona ou faamatala atu, o le a e la iloa e sasa le falemai, a ua leva ona faatu le falemai ae le faaaogaina. Mai o nisi konekarate sa fausia, ua avatu mea tuai sa fau mai isi mea, talai mai isi mea, fau ai le fale. Ia na ona ou faapena atu, aua ne i… e le o se talaole lea e avatu i le Maota lenei. Masalo o la e i ai i le taimi lenei. Na sau le savali a Maasina, fai mai pe mafai ona latou faaaogaina o se fale komiti. Ia sa ou fai i ai, malilie o meatotino a le Malo, pe tu lava i Maasina, o meatotino a le Malo leaga na alu ai tupe a le Malo. Ia, o le faamaninoga lea lau Afioga i le sui usufono, o lea ua e manino ma e malamalama, o le taua o le tau atu i lau Afioga, ia o ia sui usufono sa i le la itu, sa faimalo. A o le mea ua tupu, ia, e le o manino na mea. Ia o lea ua fai sailiiliga a le Minisita ma le Matagaluega, ae aua e te popole, o le a i ai se fuafuaga faapitoa mo Fagaloa. O la e faafofoga mai Fagaloa, e taua tele. Ia o le tali atu lea ma le malamalama, ae aua e te toe talanoa i le falemai lena, leaga ua oti atoa tupe na faaaoga ai. Ia manuia le aso. Ia, malo saunoa i lau Afioga i le Minisita. Ia tulai mai le sui usufono mamalu o lea ua maua mai le agaga o le finagalo o le Minisita o le Soifua Maloloina. Ia, faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Faafetai foi i le saunoaga malamalama a le Afioga i le Minisita o le Soifua Maloloina. Ia o lea ua tatou itumalo, ia o lena ua outou faafofoga mai i le saunoaga manino. Ia, patipati ifo lava lea o oe i lou maota ma lou laoa, ia o lea ua manino le saunoaga a le Afioga i le Minisita, ia masalo a le o le faaiuga o lenei tausaga, ia o le amataga o le tausaga fou o le a fausia ai so tatou falemai fou. Ia leaga o le tamaloa e aulelei e te faia foi mea lelei aua le soifua maloloina o le tatou atunuu ma le tatou itumalo. Ia, ona ou faasee atu lea i le Afioga i le Minisita o Faatoaga. Ia pei foi ona saunoa nisi o sui usufono mamalu, ia o le manulauti lava lea i lau Afioga, o le atinae lea o laufanua o le tatou atunuu. Ia malie le sui usufono mamalu mo le Vaa o Fonoti se i tuu atu le avanoa i le sui usufono mo Anoamaa 1. O le saunoaga a le sui usufono ua talanoa i mea ia o falemai. O lea foi ua faalogologo ma le totoa i le faaaliga a le Minisita. O le mea moni la lea e tupu i le taimi lenei, ua matua tigaina lava le falemai o lou itumalo i tagata nei. O le mea moni la lea o lea e tupu. Ia a o le saunoaga a le Minisita, pei o lea e faailoa mai ai o le lape o le itu lenei na faaaluleaga ai tupe. E ta te tau matau atu lava i le saunoaga a le Afioga i le Minisita. Ae lau Afioga i le Minisita, a faapea lava e te suesue atu o i ai ni mea faaletonu na fai e tagata na, ave i le Tulafono. Ae le faapea o le itu lenei na mafua ai le mea, ona tuu atoa ai lava lea o le matou itu e leai e i ai lava mea e tutupu. A avatu lava i tagata e faaletonu e faia ni mea faaletonu, ae afai ua silasila ifo lau Afioga o ni tulaga faapena na fai ai le fale, molia i le Tulafono. Ia ma le agaga faaaloalo. Malo faafetai. Ia atonu o lea foi ua manino le faafofoga atu a le Afioga i le Minisita. Se i saunoa mai lau Afioga i le Minisita mo le Soifua Maloloina. E ese le manaia o le tuualalo a Lufilufi. Ae pei lava ona malie i le saunoaga a Siumu ananafi sa faafetai faapitoa ia Lufilufi ona o tootoo o Samoa, tootoo o le aava ma tootoo o le manino, tootoo e malu ai Samoa. Faafetai Lufilufi. Afai ua tumu lou falemai, o Samoa e sulu atu ia te oe. E le soona faatalale Lufilufi ia Samoa, leaga o Lufilufi o le tumua, o ia na te vaaia Samoa atoa. Ae pau o le mea e faamalulu atu Lufilufi, ou te le o fai atu, pau lava lau tala sa fai, o le falemai lea sa fausia i le taimi o lena faigamalo. Ma e manino lau tala lea, afai e fia lui atu Tuisamau e o e vaai le falemai lea ou te fai atu ai, o la e tu i le aso, a ua vaoa atoa, leai se mea e faia, talu ona fai. E le i oo foi i ai se fomai po o ni teine fomai, e galulue ai. A o le mea sili ona taua, ia o lea ua tagitagi mai le sui usufono, ia Fagaloa, aua e te popole. E pei lava ona ou fai atu, o lo o soifua le Atua. Po o le a le vaivai o le Minisita ma le Matagaluega, aemaise foi le Malo, e taumafai lava ina ia faasoa manino. O nai mea la ia o lea e vailiili lelei mea o lo o i ai nai faaletonu. Ae fai e le toalua toatolu, a ua victimize ai le atunuu, ia po o Fagaloa i le leai o se mea e tua i ai, a o lea ua tua Lufilufi. Leai, o ou eleele ma ou aao e malu ai so o se tagata puapuagatia. Aua la e te faatalalei i lou tofi. Ia, o le tali atu lena Lufilufi. Faafetai leaga o Se i lea tulai ua mai toe Lufilufi. taua le… Leai o lau tala lava o la e ua tumu ai le falemai. Sa ou faapea la o le a faapea mai le Afioga i le Minisita o le a faatele lou falemai leaga ua tumu. O lea e silafia lelei e le Afioga i le Minisita, e le o se falemai tele foi le falemai o Lufilufi. Ae o lea lava e talia lava so o se isi e amata atu lava i i le alu atu lea i Anoamaa e tau i Aleipata, e talia so o se tagata i i leaga o au e tausia uma le vaega lea. Ae i ai le mea lea fai mai o le tootoo o Leaava, tootoo o le manino. Leai o le mea sao lava lea na ou tu ai i lau tala sa fai i nai ou uso ia, o le tootoo faataitai leoleo mamoe faale-Atua. Ioe. O le mea lea e eseese ai le taitai faalelalolagi ma le faale-Atua. O le faale-Atua, pe alu lava le mamoe e tasi, e alu lava e sue mai, e alu lava e sue mai. A o le taitai la faalelalolagi, Na ona sese lava, ia titi loa i fafo ma toe o e fai le palota. Ia ma le faaaloalo. Tulai mai lau Afioga i le Minisita o le Soifua Maloloina. O nai vala lava ia e fia faamanino, aua ne i faaseseina le faafofoga a le atunuu. O le saunoaga a le sui usufono o Lufilufi, e moni ma faamaoni. Leaga o Lufilufi le isi falemai na faitau i ai le toe… ae o lea sa ma fetuunai ma le… O lo o i ai le faamoemoe o le itumalo ina ia saili se eleele i uta, lea e sao o lea e faafofoga mai le… sa ma fai upu ai. Ae tasi lea falemai aoga tele mo le faasologa, gasologa o le atunuu, aemaise o lo o lata i ai le kolisi faafaifeau e fai si tele o le… O le ala lea e talosaga atu, o ia foi lea sa saunoa mai lana afioga, o le a taumafai le itumalo e saili se vaega eleele i uta, leaga ua fai lava si leaga o le mea o lo o tu ai ma pumoomoo ai le… Ou te iloa o lea e taofi e le sui usufono le ma feiloaiga. Ia o le faamalamalamaga lea lau Afioga, e le o se vaai faatamala, a o le tulaga o itumalo ma eleele ma tulaga e fausia ai falemai. Ae malo Lufilufi, faafetai mo le galuega. O lena foi e tapa e Lufilufi tupe o fee o mai nei, ia ua taua tele. Faafetai. Malo faasoa, atonu o lea ua manino lea vaega. Ia faaauau mai le saunoaga Vaa o Fonoti. Ia ae ou te le i faasee ese la ma le vaega lea, e fia tali atu lava i le saunoaga a lou uso a sui usufono. Ia aua e uso ia Anoamaa ma le Vaa. Ia o lea sa saunoa e faapea ua tumu le falemai o Lufilufi. Ia o lea foi sa saunoa o lona tootoo, ia o le tootoo faaleoleo mamoe. Ia talu ai lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le mamalu, o au o le tiakono toeaina. E i ai le mataupu silisili o lo o matou tauavea nei, ma le mau lava lea faa-tiakono toeaina, o se vai e asu mai ou lima e ola ai se isi o ou auso, ia o le viiga sili lena i le Atua. Ia ou te le iloa po ua oo i ai se sailiiliga a le Taitai Mamoe. E ui o lea lau Afioga i le Minisita o Faatoaga, ia o lea lava e i ai le faanaunautaiga o le matou itumalo i sa matou avamua, ia o lo o ua galulue punouai si o matou itumalo. Ia mo le silafia foi, o le laau lea, e eseese mai laau uma lava o le faatoaga, e tai pei lava o le faatoaga i Etena. Pau lava lea o le laau, e faitau i le 3 i le 4 tausaga faatoa mafai ona faaaoga. Ia, o lo o galulue pea si o matou itumalo aua le faatoaina o laufanua ma toto le ava, ia e i ai se taimi ta feiloai foi i lou ofisa. Faafetai foi le faamapue ma le faamatie mai. O le isi lea laau o lea ua lauusiusi i tafaala o si ou itumalo, o le laau lea o le koko. Sa ou valaau i le ofisa i Nuu ae faamalamalama mai vaega ma ogaeleele o Samoa e ola ai le laau lea o le koko. Ia ona ou faapea lea, po o le mea ea ua faapito le alofa o le koko na o isi itumalo ae le ola i laueleele o Fagaloa. O le taimi lenei, o la ua ola lauusiusi i laueleele o si o matou itumalo. Ia, o lea foi ua amata ona tua i ai nisi foi o aiga, ua lau mai i taulaga nei ma faatau ai. Ia o nisi foi ua fai maketi i fafo. O lea e momoli atu ai le faafetai tele e tusa ai foi o le tele o fautuaga ma luitau e momoli mai, ia lea lava ua toe aoga mo si o matou itumalo. Ia silafia foi o le olaga lava lea o lou itumalo e 3 afioaga lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o afioaga lea o Sauano ma Saletele ma Uafato, o afioaga lava ia o tulaga lava ia tau meataulima. O latou lava lea manuia alamanuia o lo o faapena ona tautua ai, e le gata o aiga, tulaga tau faalavelave, o le lotu, aemaise foi o fanau i aoga. Afioaga lava ia, ia faafetai i le Atua o lea ua toe tatala tatou feoaiga i vaalele, lea ua tau maua ai se fesoasoani e maua ai foi avanoa foi lea e momoli ai ma lau ai i fafo tulaga tau le meataulima, la ua maua ai nai siliga tupe faaopoopo. Ae afai o le a se taimi e faataunuuina ai foi le faamoemoe o le Malo mo le maketi lea o le a auina atu i fafo, ia o se fiafiaga tele foi lea i lo matou itumalo, aemaise lava nai afioaga ia e 3. Ia, ona ou faasee mai lea i le Minisita o Galuega. Ia e pei lava ona ou faasoa atu, ia o le tele lava o pese, o le pese masani lava e agaagai suiga lava. O le afioaga lea i Sauano ma Saletele, ia o tulaga lava tau auala. E tele lava o le ao ma le po e tauvalaau mai lava. E silafia foi o le fale pizza lea a le George's Pizza e lauiloa, e faigofie ona tu le taavale i Apia, laalaa atu le toeaina ma le olomatua, Mauu, e i ai se $500 se i faatau ai se vaega o le taavale ua faaletonu. Ou fai atu, aisea? Faaletonu lava auala. Ou fai atu, ia ua lelei, o lea lava e tatalo pea. A o lea ua matauina, o le auala lea i Sauano, o le falesa Taiti o le malumalu o le EFKS, masalo po o le agai lea i luga o le falefono, e 100 mita le mamao. O le tulaga la ua i ai, ua sau le vai ua le alu i le alavai e tatau ona alu ai, a ua sau ua alavai mai luga o le aualatele. Ia lea la sa fesootai mai le faifeau, lea la sa ou tietie ai i talaatu ananafi. A matauina tulaga ia, ia o le fesuiaiga lava o le tau, e leai foi se isi na te tetee i galuega a le Silisili Ese. Ua uma ona faataoto foi nisi o alavai ma autu ma mea faapena, ae a oo lava ina malosi le tele o timuga ma tafega, ia ona matauina ai lea o le vaaiga lea. E momoli lava lau faafetai tele i le Afioga i le Minisita ma le Matagaluega. O le ala foi lea o lea sa ou luia ai lava le Matagaluega. O Fagaloa, ia lea ua saunoa nisi, e ese mai lava ia Samoa. Pau lava lea o le taimi lea sa ou fautuaina ai lava le Minisita ma le Matagaluega, e tele loa timuga ma tafega i Samoa aemaise lava lou itumalo, o le taimi lava lea e o atu loa le Matagaluega e mataitu, mataitu uma vaega o alavai, leaga o isi taimi a faapea e agai atu i le taimi o mugala, e faigata ona latou silafia. A o le taimi lelei lava lea. Ia lea la ua ou matamata atu i luga o upega tafailagi, ia lea sa faasopolia uma e le Matagaluega. E momoli atu lava lau faafetai tele, ia lea ua outou silasila i ai i tulaga ia. Ona ou faasee mai lea i Fagaloa tele, Fagaloa lea i uta. O le afioaga lea o Salimu ma Musumusu, lau Afioga i le Minisita, ia lea ua e silasila i ai ma le Matagaluega. Ia o le upu moni lava, talu lava ona fausia e le Atua laueleele ma laufanua o Samoa, e le i oo lava i ai se ta. O la e faafogafoga mai le paia i le falelua. O latou foi nei o lo o tauvalaau mai, Mauu, pau lava lea o le falelua, pau foi lea o auala a Samoa. Ou te talitonu foi ua ou taamilo atoa i Savaii, masalo e leai lava se afioaga e le i oo i ai se auala ta. A o le falelua lea i si ou itumalo, ia lea ua ou faailoa atu lau Afioga i le Minisita, e le i oo i ai se auala ta. Ua maea ona faatapena taligalu ma ua mautu, ae toe lava o sina ta e faata ai. Ia o le tele la foi o vaega o si ou itumalo, faafetai i lau Afioga i le Minisita i le va lea o lou nuu i Samamea ma le afioaga o Lona. Ia sa ou talosaga atu lava i lena foi tausaga, peitai, e utiuti le faasoa, o lea ua au mai lenei tausaga, ia lea ua ou oo i ai ananafi, molimauina, o lea ua faatino le galuega lea. E momoli atu ai le faafetai tele. Ia ma ua fiafia foi, leaga o le va lea e folau mai ai le afioaga o Uafato, o si o matou nuu, aemaise lava o le fegasoloai ai o le matou itumalo. Ia lea ua faatino le vaega lea, e momoli atu ai le faafetai tele i lau Afioga aemaise foi o le Matagaluega ona ua talia se talosaga foi sa tuuina atu, aemaise o lou oo atu i lo outou ofisa. Masalo foi o au le isi sui usufono ua tele ina faalavelave i lau Afioga ma lo outou ofisa, ia o le naunau lava i taumafaiga lava o manaoga o le itumalo. O le afioaga lea o Uafato lau Afioga, e masalo e le i oo i le Kerisimasi, sa fai lava si loloto o timuga. O lo o i ai lava le vai foi lea i le auala laupapa lava lea sa e afio foi i ai ma le Matagaluega asia. Ia ua tatalo atu i lau Afioga, afai ua lava lau faasoa mo lenei taimi, ia ai lava se manaia ae fausia loa le auala lea, o le saogalemu lava. O le afioaga lea lau Afioga i le Fofoga Fetalai, a oo loa ina mamafa timuga, e matua le mafai lava ona sopo mai Apia, e matua le mafai lava ona sopo mai Apia. A o le itumalo foi lea, e fai foi si maomao laitiiti, e faaletonu foi le tele. O lo o i ai nisi o vaega o le auala o lo o faapena ona lelei, a o le tele lava foi o nisi o vaega o lo o faapena ona faaleagaina. E pei o le mea lea lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e pei o nai motugaafa ia a lenei itumalo. Ia Faafogafoga mai si ou itumalo le Vaa e tasi, ia afai e le o toe mamao foi Iuni i le paketi tele a le tatou Malo, o lea ua uma ona feiloai ma le Minisita, o lea foi ua to mai lana pule, ia o le a taumafai atu lava sina vaega i lenei taimi o lo o tau faasoasoa ae mo le lumanai aemaise o Lau Afioga i le Tala o le Fofoga Tupe. Fetalai... Malie lau Afioga i le sui usufono mamalu o le Vaa o Fonoti se i tuu atu le avanoa i le Afioga i le Minisita o Faatoaga ma Faiga Faiva. Ia, e matau atu o le a faaiuiu le saunoaga a le sui usufono mamalu, leaga o lea sa na taua le tulaga o lana avamua. E pau lava lea o le itumalo e ese mai lana fuafuaga, aua e le o fuafuaga uma lea e faataatia e le tatou Malo. O le aso ananafi na tatala aloaia ai faiga faavae a le Matagaluega mo le isi 5 tausaga. Ma o se taimi ona faaoo mai lea o taiala na mo le tatou Maota mo le silafia ai o fuafuaga alualumamao a le tatou Matagaluega o Faatoaga ma Faigafaiva mo lenei foi vaitau lea ua tupu ai le faaletonu i faamai, tau o le soifuaga, ia ma mea eseese o lea ua tatou aafia ai. O le tali la a le tatou Matagaluega ma le faigamalo, ia lava taumafa a le atunuu. Lea na ala ai ona avatu le mea lea, le polokalame lea a tatou na amata muamua i Talomua i itumalo taitasi, ia faasolo loa lea i le uluai seleselega. Ia a o lea ua saunoa le sui usufono mamalu e ala i le avamua. O lo o faatali le Matagaluega Mauu. O le taimi lava e te saunoa i le tatou aso e fai ai, fai loa. O le aso a taeao o le a faatino ai le uluai seleselega a Anoamaa 1, le afioga foi i le Suafa foi le Susuga ia Lufilufi. Ia, a i ai nisi o outou e avanoa taeao, ia afifio atu ma tala atu aao. O le faamoemoe lena o le tatou Malo, e o atu uma ai Matagaluega e avatu tuualalo ma fautuaga, avatu meafaigaluega, avatu ituaiga laau toto eseese, fualaau aina, fualaau taumafa mata, fualaau faisua, o a uma mea e fesoasoani, ia ua uma ona pasia e le tatou Palemene le tatou paketi. $10,000, $10,000 le meaalofa a le tatou Malo e avatu i itumalo uma lava. Ia, e faatotoga uma atu i suo, sapelu ma faila ma mea uma faapena i isi itumalo, ae $3,000 le tupe e avatu sao lava i le Taitaifono, Taitaifono o le Komiti o Fono Faavae a le itumalo. Ia o le mea la lena, e le aia la i ai le Malo, o le mea la lena e tau o le pule, e avatu sao lava e fuafua lelei e le tofa i le Susuga ia Lufilufi le mea e tatau ona fai. Ae ua ou taua le tulaga lea Mauu, o le taimi lava e te saunoa ai o le a fai lau avamua, o lo o faatali le Matagaluega e avatu ai foi le tuualalo i le paia ma le mamalu o le tatou Maota, e uma le tatou paketi lea ia Iuni. Ia, o ai lava ua finagalo e faasolo lana uluai seleselega, ia o lo o faatali le Matagaluega. A o le mea lava lea e tasi, ina ia gafataulimaina le taimi lenei, o le tatou limalima faatasi ia lava taumafa a le tatou atunuu. Ia o le faasilasilaga lea ma le faaaloalo i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Malo faafetai. Se i tulai mai lau Afioga i le Minisita o Galuega Tetele. Faafetai tele lava i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Lau Afioga, malie foi lava le faalogologo i se saunoaga ua tuu lava se i maea ona avatu lea o se matou... ina ne i pea ane le Afioga i le sui usufono ua le amanaia atu nisi o mataupu sa tulai mai ai. Ia, o lena foi ua e silasila lau Afioga e leai se tupe faaagaaga foi i lenei vaega mo a tatou galuega, a o lea ua faamaumau uma tulaga ia e alu atu ai se asiasiga. Ae aua e te popole, o Fonoti lea e tulai atu. Ou te alofa ia oe leaga o oe o lau foemua o lou sa. Ia aua e te popole o le a faasolo atu i ai lau asiasiga i le vaiaso fou. Ma le faaaloalo. Malo faafetai. Ia, atonu o lea ua aoga foi le fesoasoani atu o le Minisita aua foi tapenaga a lou itumalo i lau avamua. Ia ae faauma mai le saunoaga ua maea lou taimi lau Afioga i le sui usufono mamalu. Lau Afioga i le Fofoga o le Fono, ia, atonu foi o lau susuga i le alii aoao. E i ai lava lou agaga seiga 5 minute se i faauma atu ai nai vaega laiti ia o le lauga a le Vaa e tasi. Se i ou pai muamua atu lava i le saunoaga a le sui usufono po o le Afioga i le Minisita ia Olo. Ia, ua ou vaelupeina le saunoaga a le sui usufono mamalu. Sili foi o le aso lenei o le aso puupuu, ua oo foi i le taimi o le tatou malologa o le taeao. Ia se i faauma maia nai minute na e totoe pe a tatou taliu mai le tatou malologa o le taeao. O le a faataatiaese Galuega a le Fono Aoao mo lana malologa o le taeao. Alliance Recruitment, we're based in New Zealand and we're 100% owned and operated by a Samoan family. We're here to recruit people, give the opportunity to people for full-time work in New Zealand as a skilled worker, so trades, carpenter, mechanic, or anyone who's successful with a quota to be able to come over to New Zealand. E ka lelei o le mea a fai se le ua maliu mai koe inga ua lei loko fea mau se kupi. Sema, aua ke poli. Sa ua fai la insua. Ai se o ka o ba ai fong fai fai sa lo. Pe me me ia lo me ke fai ngai me. Ngat fam ma sa ka ma la fai la insua. Se ku mai ku mai. San. Oh mai. O la se ka. O nga sa fai la insua ko inga ke sa. Nga ku o manga ke ni koe pe. E release ia insua ko inga. Se i ola ka he o sua i o ofisa ma ame pepa maliu. O lau insua e auala ai se teugatupe mo le lumanai manuia. E mo le puipuiga tau tupe o lou soifua, e tua i ai le whanau, le tinā, po le tamā o le aiga. Ma e mafai ona toe nonoa atu mo so se mafuaaga e te finagalo i ai. Ale mafai loa sau ka koe o faamakala. Na, o ke polo le fai le se wa. E le si loura sa kama so. Samoa Life, le insua o tagatanuu o Samoa. Au le taligasua i le paia o le Palemene, faafetai i le Atua i Lana foai ua maua ai se faasiligamalosi e faaauau ai le tatou galuega. E matau atu lava i le tele o saunoaga a le tatou Maota e agai i le Matagaluega o Faatoaga ma Faigafaiva mo le faasaoina o le tatou taimi aemaise foi o faamaumauga moomia e saga faamanino atili ai ia mataupu, o lena ua tufatufaina atu faamaumauga o fuafuaga o le fuafuaga a le Vaega Maoti o Faatoaga ma Faigafaiva mo le vaitaimi 2022/2023 seia oo i le 2026 ma le 2027 e lagolago ai a tatou taualumaga o lo o faagasolo. E faataatiaese tatou taualumaga mo le malologa o le taeao o lo o tau faamaea mai le saunoaga a le sui usufono mo le Vaa o Fonoti. Ou te tapa ma le faaaloalo lau Afioga i le sui usufono mamalu e tulai mai mo le faamaeaina o lau saunoaga. Lau Afioga i le Fofoga o le Fono, e muamua foi ona momoli atu le agaga faafetai tele e tusa foi o le taligasua sa saunia ma tapenaina e le mamalu o lou Ofisa. Ma e talitonu o lea ua maua se faasiligamalosi e le paia maualuga o le Palemene. O le mea lea e momoli atu ai le faafetai tele. O le isi vaega lau Afioga i le Fofoga Fetalai, i le afioaga lava lea o Uafato. O le silafia e le Maota ma le faafogafoga a le atunuu, o lo o i ai se mataaga tele lava i le afioaga lea. O le afioaga foi lea, o le tele o tamaiti o lo o aooga i le Iunivesite, o lo o agai i le afioaga lea o Uafato, ona o lo o tele vavau o lo o i ai, aemaise ai o i tonu lava lea na maua ai le igoa o Samoa lea tatou te mitamita uma ai. Ioe. Lau Afioga i le Minisita o Galuega, o i tonu lava lea e afua mai ai le igoa Samoa. Ioe. Lea e tiu ai i fafo, Samoa, Samoa. O fea o maua mai ai? Maua mai le mataaga lea. O le mea lea lau Afioga i le Minisita o Galuega, se i e silasila ane. Masalo e fou se vaega sie. Malie le sui usufono mamalu o le Vaa o Fonoti se i tuu atu le avanoa i le sui usufono mamalu. Ou te tulai atu ma le faaaloalo, o le Maota lenei o lo o faafofoga mai Samoa. Ma o le Maota foi lenei e avatu ai mea mamalu. O le mau lea faapea o Fagaloa na maua ai le igoa o Samoa, teena e lou sui usufono. Ae a i ai se avanoa e fia fofola le fala, e avanoa. Ae mo le taimi nei, faamauina le teena e le sui usufono o Sagaga 2 o le lafoga lea faamolemole. Ia, o auga lava o lauga e faapena lava. Ia, e manatua foi o le atunuu e eseese foi talitonuga. Ae afai foi o le mau lea ua aumai e Fagaloa, ia o lea foi e faafogafoga mai Sagaga 2, ia e faapena, e lelei foi le tatou talatalanoa i mau moni. A o le avanoa lenei e faauma mai ai le saunoaga a lau Afioga i le sui usufono mamalu. Ia, faafetai i lau Afioga i le Fono. Ia e faamalulu atu foi i lou uso a sui usufono, ia, o lea foi ua saunoa lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia, e tala eseese lava le atunuu, Lagituaiva lava, ia e le tau fesiligia lea vaega. Ae lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e tauala atu ai se manaoga i lau Afioga i le Minisita o Galuega, ona o lo o matauina pea le tele lava o suesuega a alo foi ma fanau a le atunuu o lo o aotauina i Papaigalagala, ia o lea e agai lava i lou itumalo. O le ala foi lea o lea ou te avatua ai mau mautinoa i lau Afioga, ona o lea e agai, ona o lo o i ai pine faamau. E i ai le pasi na avatu ai le aoga. O le upu moni lava faafetai i le Atua, na sau le ave pasi avatu lou tausoga, e avea le pasi i luma, ua alu atu le mafai ona ae i luga ua faaletonu le auala. Ae fesili atu i ai, o le a le mafuaaga o le faigamalaga? A o le molimau lea sa momoli mai e faiaoga ma e fia au i suesuega i le afioaga ma le mataaga lea o Uafato. Ia o le ala lea i lau Afioga i le Minisita, ia faaopoopo atu si vaega laitiiti lea, ona e taua tele le mataaga lea, aemaise o suesuega a alo ma fanau. Ia, o matou taligalu, o le pese lava lea. Ae ou te talitonu o lena ua atoaga o lena ua taoto atu i lau Afioga ma le Matagaluega, amata atu lava i Taelefaga, Maasina, Lona ma Samamea, faapea foi le afioaga i Uafato, o lo o faapena lava ona afaina pea si o matou itumalo. Ae talitonu o lo o i ina le uta a le faimea lelei. Ona ou oo mai lea i le Minisita o Vaalele. O le a ou le talanoa i le vaalele lapoa, ae o le a ou talanoa i le vaalele lea e lele i Tutuila. Ou te alu atu i luga o le Georges Pizza, ua alu lava i le atoa le tausami a se tasi o loomatua. Ou fai atu, tina, aua le faanatinatia, e vevela, te i ua afaina lou soifua. Ae fai mai le tala a si loomatua, Mauu, o au lea faatoa taunuu mai nei i le vaalele, sa ou malaga mai Tutuila. E faapea le vaalele, e alu faapenei, e oo mai lava o uu lava lou fatu, laitiiti le vaalele. Ae pei lava sa ou matauina, leaga sa ou faalua ona ou malaga i Tutuila i le tatou vaalele feoloolo foi lea e tau o le Dash 8, pe 35 i le 37 le pasese. O le toatele o lou itumalo, ia e talitonu foi e faapena le atunuu, aemaise lava nai tina matutua ma tama matutua. Ia o tatou lea ua masani lava i le folau foi i motu tuaoi, a oo nei ina tau malua le vaa i luga o le ea, se i tulou le faafofoga, ia e faapena lava. E faalogo mai lava le ave vaalele o saunoa atu se… se faamolemole o lota fatu lenei, tulou le gagana. Ioe. Ia se i silasila ane lau Afioga i le Minisita ma le Matagaluega, sina tatou vaa feoloolo lena. Ioe. Aua e mafai foi e le vaa lena ona ave malaga ia e lua, malaga ia e lua o tamai vaa laiti ia le Twin Otter, e mafai ona ave uma e le vaa lea e tasi. Ia na ona lafo atu ae faatupu manatu foi se lagona o lenei foi itumalo aua foi le fegasoloai, aua o lea ua matauina le tele o le mamalu o le tatou atunuu, o lea o lo o gasolo i le motu i tuaoi i Sasae, e faapena foi Sasae e agai mai i le tatou motu nei. Ia, lau Afioga i le Fofoga Fetalai… Ia, se i saunoa mai lau Afioga i le Minisita o Galuega Tetele. Ia, faafetai lava. O au faatoa ou vaai lava lea i se vaalele e alu faapea i le faiga o le aao o le sui usufono. Aua e leai lava se vaalele e alu faapea pei e taamilomilo foi. E i ai lava lou maasaloga masalo po o se mea faaletonu i pizza ia na faanivaniva ai le loomatua. Ma le faaaloalo. Ia, toe tasi le minute o le sui usufono. Ia, faaiu ai lea i le Masiofo, si ou tuafafine Minisita o Tupe. Ia, pei foi ona ou talanoa atu, ia o le ta itumalo foi sa ta i ai. Ia, faamauina le lagolagoina foi e lenei itumalo o le faamoemoe e pei ona folasia i le… Ia, o upu lava e masani ai ma le tuualalo pea a lenei itumalo, ia maua pea le onosai. E talitonu foi ua iloa foi lau Afioga i lufilufiga foi o nei mea o seleni aua le tauatiaeina ma le faasoasoaina o le tele o manaoga o le tatou atunuu i lea itumalo ma lea itumalo. Ia, ona faaiu ai lea o sa matou vaivaiga lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia alofagia le faatafetafea ai o le Afioga i le Taitai o le atunuu le Afioga i le Tamaitai Palemia, aemaise foi o Afioga i Minisita, ua toesea ai ona o tulaga foi e pei ona silafia. Ia faamanuia foi le Atua i le Sui Palemia aemaise foi o le Aiga Minisita o feagai foi ma le tau amataina o galuega o lenei foi tausaga. Ia i ai le agalelei o le Atua, maua lo outou soifua laulelei i le tino, maua foi lo outou onosai ma lo outou faapalepale aua le faatautaiga o tonuga fai, aemaise lava o Matagaluega e pei ona tautua ma auauna ai. Ia faapea foi afioga i Sui Minisita, lau Afioga foi i le Sui Fofoga Fetalai, lau Afioga foi i le Sui Taitai o le Itu Agai ma sui usufono mamalu uma, ia maua lo outou soifua laulelei aua le tatou folauga o lea foi ua tau amata. Ia, e faafeiloai foi ma faamanuia atu i Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega Tumaoti a le tatou Malo, aemaise ia Ofisa Sili fou, Afioga ia Aeau faapea foi le Afioga ia Aiono. Ia o lea foi ua tatou feiloai. Ia, faamanuia atu lenei itumalo, o a foi tiute ma faiva aemaise o le valaauina, ia sagai ane ai o le tai. Tautuana lau Afioga Aiono faapea foi lau Afioga Aeau, ia o aoga lava a lou itumalo o Fagaloa, o aoga a le itumalo. Ia, o sa matou tala lea, ia manuia lau Afioga i le Fofoga Fetalai, malo le onosai, malo le faapalepale. Foai e le Atua lou malosi ma faateleina pea ou tamaoaiga ma sosia e le gata o le tino ae faasili i le agaga. Ae ola le sui usufono o Fagaloa. Ia manuia le tatou Fono. Malo faafetai, malo foi faasoa i lau Afioga i le sui usufono mamalu mai Fagaloa mai le Vaa o Fonoti. Ia e talitonu o lea ua faamau lelei i lalo e le tatou faigamalo nisi o fuafuaga mo le tatou itumalo. O le mea lea malo faafetai. Ia, ua maea lea itu o le Maota, o lo o totoe pea avanoa ona e tuu foi le avanoa i le Sui Taitai o le Itu Agai ona faatoa oo lea i le Taitaifono. O le faasologa lena o le tatou galuega o lo o totoe i le taimi lenei. Ia, pe i ai se tasi o totoe o lea itu. Oi, e faamalulu atu i le tama matua Tea ua le maua atu le moli, ia faafetai. Malo lava, o le mea sili o lena e maualuga pea le aoina o le masina ia oe le tama matua. Ia se i tulai mai Faasaleleaga 4, le tama matua ia Tea Peato. Faafetai tele lava i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo le avanoa ua afea mai ai si toeaina nei. Ua ou manatu lava e sili ona faauma atu ia e au lenei aso, aua o lea ua ou tilotilo atu ua vave le taimi. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, sa ou manatu lava ou te le lauga, ona e matua lagolagoina e lenei itumalo le Tala o le Tupe, ona ou manatu lea, e sili lava ona ou malolo ma ou... aua e leai se aoga ou te tau lauga ai, a o lea ua ou nofo lava ma lou matua lagolago. Peitai, ua ou toe mafaufau ane lava, e le aoga foi ona ou nofonofo ma ou lagolagoina le Tala o le Tupe, le Tala Faaopoopo o le Tupe, ae leai sau faafetai. E sili ona taumafai e momoli atu le agaga o le faafetai. Ia, ona ou malaga ai lea i Savaii se i tulou, ia ma ou malolo ai foi i lea vaiaso ma lea vaiaso. Ae ou te le i tuua Savaii ou te malaga mai i le fonotaga lenei, sa fai le matou fono a le matou itumalo. Ia, sa ou faamavae atu i le matou Komiti, le matou Fono Faavae. Ia outou tapuai atu o le a ou malaga, ou te alu leaga o le fono a le Palemene. Fai mai, se aua e te alu fua, nofonofo tatou. Ou fai atu, sole, se leaga ne i te i ua faapea mai ua ou le amanaia lou tofi. Fai mai, ia sau ia ina e alu, alu ou mama na. Tusa lava pe te le lauga, matou te talitonu lava seiloga e te maliu faatoa uma le tatou tofi ma oe. Ioe. Po o le a le umi o lou soifua, matou te lafoai atu lava le tofi o le tatou itumalo, se e ese le lelei o lenei itumalo. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, se malie ia ua oso foi. O le isi itu e tau le mafai ai ona ou tulai soo ou te lauga, fai mai si au fanau, se Papa, o oe o lou maselasela ia. Se aua e te toe lauga ma lou sela mai. Ia ae ui i lea, a o faafofoga mai si au fanau, o lea la ua ou taumafai e aua ne i ou toe sela. O le agaga faafetai e molimoli atu lau Afioga, e pei lava ona ou taua, e le aoga ona ou nofonofo ma lou lagolago i le Tala o le Tupe, ae ao ona avatu sau faafetai. Faafetai tele lava. E amata mai lau faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, faafetai i lou taitaiga o le tatou Fono, matauina pea lou lava totoa. Se na ou fiafia i lau saunoaga i le taeao, se o le fatu lenei o le matua fatu lava. O lau saunoaga i lou fatu o la e malosi. Ia faafetai lava, faamalo lava i lau Afioga. Faafetai mo le taitaiina o le tatou fonotaga, le fono a le atunuu. Faamalo faafetai. Ia ona oo mai ai lea o lau faafetai i le Afioga i le Tamaitai Palemia, e ui lava ina ua toesea ona o fuafuaga pei ona silafia i le feagai ai ma gasegase o le tino, ae tatou te tuu pea i le Atua. Ae momoli lau faafetai ona o le faafoeina o le tatou Malo. Faamalo faafetai. Faamalo i le Sui Palemia ma le Aiga Minisita. E ese le manaia, e ese lou fiafia i le tauaveina o le tatou tulai mai o le faigamalo. E ui lava ina tele fesouaiga pei ona i ai, ae faamoemoe i le alofa o le Atua, o lenei lava ua alu lava le tatou faigamalo, ma e faamoemoe lava. O lou foi lea talitonuga, a tatou faamoemoe i le Atua, e leai lava se mea e faaletonu. Faafetai faamalo. I le taimi nei la i le toesea ai o le Afioga i le Palemia, a o lea e tulai mai le Sui Palemia. E pei lava ona ou fai atu lau Afioga e, o le faafetai le mea lea o le a ou fuli e fai. Ma ou te manatu e uma lava le taimi lenei o alu lau faafetai. Ou te faafetai auiliili atu lava, e le gata i le Malo ae faapea foi i le la Itu. Tele saunoaga matagofie. Ia, ae faasolo pea lau faafetai. Aua tou te faalavelave mai i lau faafetai. Ou te faafetai atu i lau Afioga i le Sui Palemia, aua ou te talitonu lava, i lou lava lea talitonuga na o au, o lo o e tulai mai e faafoe pei o vaega tonu lava ia o le tamaoaiga o le tatou atunuu ua e tulai mai ai, o lo o maua ai nai seleni e faamoemoe i ai le atinae o le tatou atunuu. Lea ua e tulai tonu mai ai lava. Ae i lou lava sui usufono, sa ou manatu lava, e tele le faaletonu o le aoina o tatou tamaoaiga mai tupe maua sa i ai. Ae ou te talitonu lava i lau matau, ua amata ona lelei ona ao mai nai seleni na. Tatou lafoga, GST, ou te talitonu lava, na o au lava, ou te le faapea e i ai seleni e le i lelei ona ao, ma o lo o faapena. Ou te faafetai atu, ona o lou lava talitonuga i le vaitaimi lenei i lau matau atu, o lea ua amata ona… ou te faafetai ai, ua lelei ona aoao mai nai a tatou seleni nei. E faafetai atu ai la i lau Afioga, aemaise foi o le Matagaluega i le latou galuega o lo o faafeagai ai le tau... Aua o i lava e maua ai le tatou tamaoaiga, a lelei ona putiputi mai ma aoao mai, ou te talitonu lava lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le a faapea ona manuia le tatou Malo i le agai atu i luma. Ia o lea e momoli atu ai le agaga faafetai tele lava i lau Afioga. Ou te talitonu foi lava i le tele o au saunoaga ia e aumai, o lo o feoloolo lava le tau ao maiga o tatou seleni. Ia, e faasolo lava lau faafetai, faamolemole lava le paia o le tatou... E oo foi e uma i oso atu i o i le itu le la. Faafetai tele lava i saunoaga a le la foi itu, e ese le manaia i lau faalogologo. Se faaoso fiafia. Faamalo faafetai i le Sui Taitaifono, oi le Sui Taitai o lena Itu. Faamalo le Ia, e faapena lava le tatou soifuaga nei, avatu aumai. Ia, ae i ai lava saunoaga e ese lou fia faalogologo i ai. O le tatou atinae lenei po o le tatou miliona tala lenei tatou te vavao ai pea lava ma feaveai a tatou faamatalaga, fai mai se isi vaega e leai, e le fetaui, e le taunuu. Ae ese lou fia faalogo foi i nisi o sui usufono o le la Itu o saunoa mai ma aumai lo latou lagolago. O le sui usufono o Vaimauga 2, ua ou faalogologo lava i ai i le manaia o lana saunoaga, ua talia ma le fiafia. Ia o Sagaga 2, la e faafogafoga mai, e ese lou fiafia. E ala ona ou fai atu, ou te fiafia e faalogologo foi lele o aumai le latou foi lagolago. E pei e faaosofia ai foi o matou lagona nei o matou nei e i le Itu lenei na amatamea i le poloketi lava lenei miliona. Tele ia o faaupuga i lenei poloketi. Ioe, ae ou te tau atu i lou itumalo, e ese le manaia o le matou taumafai lau Afioga i le Fofoga Fetalai. E ese le matou fiafia e taumafai. O le matou itumalo, e i ai foi sui o le HRPP, e i ai foi tagata e lagolagoina le HRPP, e faapena foi i le Itu lenei le FAST po o le Itu Puipuia Aia Tatau a Tagata, oi leai, o le HRPP lena ua ou toe oso atu foi i ai. Ia, le Itu lenei a le matou Vaega. Ae ese le matou itumalo, aua o tama nei o au e Taitaifono, se e ese lou fiafia i saunoaga ma... Ua leai se faapea e faasinosino foi lele, ua tasi lava matou, o matou ua le toe i ai se... Se o au na o le sifi lava o le tama lenei o au na o lou... ae fai mai a latou saunoaga ma... E ese lou fiafia. A fai se matou talanoaga, ia e pei lava na ona ou faamaepaepa lava, ae fetufaai le tofa ma le faautautaga. E manaia i lau faalogologo, a o le sini autu o lou faalogologo, o le lagolago mai, taupati mai. Ma ou te talitonu lava au na o au, a tatou o e opogi lenei... se ou te talitonu lava e manuia tatou pe a tatou... Aua foi o lea ua avatu lava le seleni lenei i o tatou itumalo, e le o toe posi atu i inei, o la ua posi lava e le itumalo ia, talanoa ma taumafai e atiae le itumalo. Tusa o la ua avatu lava le seleni. O le ala lena o lou fai atu, se ou te faafetai lava i sui usufono nei e saunoa mai ma latou lagolagoina lenei taumafaiga. Ioe, ou te talitonu lava, a tatou galulue ma le faamaoni, o lea ua oo mai lava seleni i outou aao ma o tatou lima. E maua le seleni i totonu o le tatou itumalo. Matou talanoa lava, e ese lou fiafia i le matou itumalo. Ae talosia ia faapena uma itumalo. E pei lava ona ou talanoa atu, e i ai itumalo ia o latou taitai, ia po o latou tofi, o le HRPP. Ae aumai saunoaga, e ese lou fiafia i ai. E pei e faatupu fiafia ia te au, ona o lou naunauga lea i ai, lou lava sui usufono toeaina, se ia manuia le taumafaiga lenei. E le o se taumafaiga e manuia ai na o se vaega. I lou lava lea talitonuga. Aua o le seleni lea ua alu atu i outou aao ma tatou lima, ma aumai i o matou lima, tatou te posiposiina, posiposiina lelei. A lelei ona tatou posiposi, e manuia ai lava lo tatou itumalo. Ia, o lau faafetai atu lea i lea vaega. Se pei lava ona ou fai atu, onosai mai, e tele lava lau faafetai, e le i taitai uma. E uma lava le tatou aso lenei o ou faafetai. Ia, e faamulimuli lava lau faafetai i le Minisita o le Falemai, le Minisita aulelei. Onosai mai se i mulimuli atu lava lau faafetai i lau Afioga. Faafetai i le Minisita o Tupe. i le tau faasoasoaina o lenei seleni. Aua a maua mai seleni mai o i le aomaiga o ana seleni, ia ona avatu lea i aao o le Minisita o Tupe ma lana Matagaluega e faasoasoa lelei. Aua o lau lauga muamua lava lena, ia outou faasoa limalelei, aua ne i faapito manu ia tasi, a ia faasoasoa lelei lava. Ia, a ua ou maua i lenei Tala o le Tupe, e ui lava ina utiuti, ae o lo o faasoasoa lelei lava. Faafetai. Faafetai i lau taumafaiga lau Afioga i le Minisita o Tupe. A lelei ona faasoa limalelei le tamaoaiga o si o tatou atunuu, e uma le tatou fevaai ae tatou fiafia faatasi. Ioe. Ia, o le isi Minisita o le itu le la e ese lou... le Minisita lea o... O le sui usufono mo Satupaitea, lau tama lena o Lautafi, se malie ua ou taua atu faapena lou suafa. E fiafia ia i au saunoaga, e ui lava ina lua fetauiai soo ma Olo, se ae manaia lava foi i le faalogologo. E pei lava e malie i isi taimi, ae faafetai. O ituaiga saunoaga lava na e manaia tatou te fetufaai ai. Ia ma le tele o outou na e oo i Sagaga 1 lena e te lua sosoo ai, e ese foi lou fiafia i ana saunoaga. E i ai lava isi taimi e pei e tutui i ana saunoaga, ae faasaosao atu lava e le Minisita o Falemai ia outou saunoaga faauigalua. Ioe. Ia na ona ou fai atu lava i le Afioga i le Minisita, malo lava lou tulai atu e faafetaui tama la. Ioe. Ia, o ituaiga... O lou naunauga lava faa-sui usufono... Lau Afioga i le Fofoga Fetalai... Malie ia oe le tama matua, le sui usufono mamalu Tea. Ia se i tuu atu le avanoa i le sui usufono mo Sagaga. O le mea aupito sili ona taua i lau faalogologo foi i le lauga a le Toeaina o le Toe Iutaia foi o le Maota. Faafetai Tea. Ioe. Le agaga se e aumai lava le uli e toa ai le moa. Talanoa mai foi toeaiina, o toeaiina lava o le Palemene. O le mea sili ua ou iloa, o i la lea sa faaosoosoa nei le Minisita i le tulai soo o le Minisita o le Soifua Maloloina i le tele o ana faauilavea, ae leai la, o la e sau mai tua ia Tea le faaosoosoga. Ui o lea, faafetai Tea mo le saunoaga matagofie. Malo faafetai. Ia, faaauau mai le saunoaga. Oi, o le faasaoina o lou taimi Faasaleleaga 4, se i tuu atu le avanoa i le Minisita o le Soifua Maloloina. To lelei le sela o le sui usufono, ae faafetai. Na o le mea e fia faamanino lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e ui lava ina ma galulue ma Tea, ae seasea ma talanoa. Faatoa ma talanoa mai lava i inei. Ae faamalulu atu i le sui usufono mo Sagaga, e leai ma se ma fetuunaiga, e le faaosoa foi le sui usufono o Vaisigano e le sui usufono mo Faasaleleaga 4. A o le Maota lenei, se o le Maota o le polokiki, o lea e avatu aumai, ae faafetai Tea, aua e te toe faamimita au, ae alo i lau lauga ia manuia. Ia saga lauga i mea uma. Ia faaauau mai le saunoaga a lau Afioga i le sui usufono mamalu le Igoa Matua Salega 4. Malo lava. E pei lava ona ou talanoa muamua lava i lau lauga, o au ou te le iloa lauga, ae ou te iloa talanoa. Ia outou malilie la, o lea ou te talanoa faafetai atu ia i latou uma lava o lea ou te faamauauina lou agaga faafetai. Faafetai i le Minisita, o lea o le a toe oo mai foi i i, le Minisita o Faatoaga. Tele le taumafaiga o atinae mo le tatou tamaoaiga. E pei lava ona matauina le tele o fuafuaga o lo o taumafai, aemaise lava o le naunautaiga lava ina ia maua le taumafa a le tatou atunuu e aunoa ma le tatou faalagolago i fafo. O lea lava ou te nofonofo lava ma ou fiafia, o lea ua i ai taumafaiga e le gata i... a o le taumafai e fausia lava taumafa mo totonu o le tatou atunuu, pei o fuamoa ua i ai i totonu o si o tatou atunuu e aunoa ma le toe aumai fafo. Ia o taumafaiga foi e faia tulaga o meaai ina ia maua i Samoa nei ia fuafuaga ma le tauauina mai fafo o tatou taumafa. Aua tasi lava lea vaega tele o le tatou tupe alu, o le tau aumaiga o tatou oloa mai fafo. Ia o tatou, e le lava se tatou foreign reserve, e leai, te i ua ou tautala i upu ou te le iloa. E le lava se tatou tupe faaagaaga i fafo, aua foi e leai ni tatou oloa o ave i fafo. A o le tupe lea tatou te faamoemoe nei i ai maua ai tatou, o tupe auina mai o tatou tagata mai fafo. Tasi lea faafetai o lea e taumafai e avatu o tatou tagata i fafo. Atonu o lea o le a tau sau lou sela, se i tulou lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, ae faaalu pea lau faafetai. Faamalo i lau Afioga i le Minisita o Tupe, oi o le Minisita o Tupe, se e faalavelave e tau galo ia te au se tou portfolio, o galuega tetele. Le tama lea o Olo, se o le tagata sole, matua lelei lava o le tagata, le tagata lea o Olo. E masani ona lau mai e Olo au o le faiava i le latou aiga. E sao, a o le leaga ia ou te fiu e tauamo ni mea a lou itumalo, o le faigata ia. Ae ui i lea, Olo se i e alofa mai i le faiava o le tou aiga e fesoasoani mai i mea ia e tagi atu ai, auala a si o matou itumalo. Se tele ia o auala. Ua silafia foi Olo, vaeane lava lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o nei mea o auala, e le uma. E fai nei, e le umi ae toe leaga foi, toe tagi atu foi. O lea ua aumai le fesoasoani o le miliona, e i ai la nai tamai auala ia e faapea mai e fai i mea tupe na e outou. Ia o lea ua matou taumafai e fai ai nai auala foi ia laiti. A o alatetele la ia i le alu agai i uta i faatoaga, lea matou te talosaga atu ai. E i ai matou nuu sa fai muamua auala, nuu o le itumalo lenei, ua toe leaga uma. Ia ua uma ona talosaga atu. O le isi itu faamolemole, o le sui usufono toeaina nei, vaeane lava le afio o le sui usufono mamalu o le Fono, e le iloa tusitusi, ae fai mai, aumai le tusi, aumai le tusi. Se faamolemole ou te le iloa tusitusi. Ae avatu ia i luma nei, i luma o le afio o le Fofoga Fetalai ma le paia o le tatou Palemene, nai manaoga na faamolemole. Ia, o le Minisita o le Siosiomaga, ou te le iloa po o ai la e Minisita o le Siosiomaga. Oi. O Toeolesulusulu lau Le afioga Afioga. ia Toeolesulusulu, ia e alofagia si o matou itumalo ua leai ni fanua e galulue ai. Se ua ou le iloa pe faafefea ona aveese se eleele o matou i uta. Ua tea fai mai o la ua pule e isi, ua nonofo ai isi tagata ma latou faataua eleele. A o le talosaga, malie lou finagalo, e faapea foi i le Minisita o Faatoaga, na ou faalogo atu lava o saunoa i ai le Fofoga Fetalai, ia alofa mai i eleele o lona itumalo. A o au, e tuaoi lelei lava ma le Fofoga Fetalai. I te i ua muamua foi le Fofoga Fetalai ave i ai se... ae mala ai matou. O lea la faamolemole a outou afioga i Minisita, tuu atu faalautele ia i a outou afioga uma lava Minisita, outou alofagia lenei itumalo ua leai ni eleele. Ioe, ua le iloa pe na faafefea ona aveese matou eleele. Se faamolemole lava lau Afioga, ua leva ona ou talanoa atu, ou te le i tusi atu ae na ou alu atu lava i lou ofisa. Leaga foi na ou alu atu lava, e ala ona ou alu atu ou te le iloa tusitusi. Na ou talosaga atu lava lea i lou ofisa, ua ou le toe, ua ou fefe lava e toe alu atu. Ou te le o toe oo i se Minisita. Ua ou fefe e alu atu ae fai mai, se tou te omai soo, tiga mata ia outou. Ia lena ua ou le toe o atu lava, ou te le o toe oo lava au i se ofisa o se Minisita, ou te fefe. Na o lau Minisita falemai ou te oo i ai. E ala ona ou alu i ai, o talosaga o mai o le matou aiga. Ioe, a o nisi Minisita, ua ou fefe, ua ou fefe, a o lea o le a avatu i luma o lumamea nei. Ia, outou alolofa mai, matou talosaga atu. E pei lava ona ou fai atu, e le uma au faafetai. E faamulimuli lava au faafetai i lau Minisita o... E ese le lelei o lenei Minisita. Ia, Minisita uma lava, e i ai le Minisita o Aoga, faafetai ua i ai lau CEO. Ioe, ua i ai lau Faatonu-sili, ioe, e fesoasoani i le taumafaiga a le... O le isi lea, e pei lava ona tatou molimauina, o le isi lava lea Matagaluega pei foi ona saunoa le sui usufono o le sa avea foi ma tofi Minisita o Aoga, la e afio mai Loau, e ese le taua o lenei Matagaluega i alo ma fanau. Sa saunoa foi le tamaitai sui usufono mai fea foi lea itumalo, se ua talofa e i outou itumalo, o outou itumalo ma le Minisita. Alataua i Sisifo. Ia, le Alataua i Sisifo, i tautuaga se le taumafaiga o alo ma fanau a si o tatou atunuu. A atamamai i outou alo ma tatou fanau, ia, o le a manuia le tatou atunuu i le agai i luma. E moni lava lau tala. Faafetai o lea ua i ai lau CEO fou. Se o le tama foi e laitiiti le tama. Ioe. Ua leva ona faatasi ma matou, na soifua mai le tama lea ma e masani lelei maua ma Aeau. Ia manuia le taumafaiga a le tatou Matagaluega o Aoga i le agai atu i luma aua se manuia o le tatou... Tau galo ia te au isi Minisita, se Minisita o Faamasinoga, sole Saole, sili le tamaitai lelei ia Minisita o Aoga. E ese le tele o faafitauli o feagai ma lau Afioga, ae faamoemoe lava i le tofa i lau Afioga. Ioe, e tele luitau e feagai ma oe, aemaise lava o nei Tulafono na tatou fevesiai ai e oo mai lava i le taimi lenei o lea tatou te fevesiai lava. Tatou faamoemoe i le Alii e fesoasoani mai, ae ia maua lau tofa, ia e taumafai i le mea lelei ma le mea sili ona lelei aua le faafoeina o lea foi vaega o le... Tele faamasinoga, e oo foi ia te au o la e faaletonu ai foi au faamasinoga i nei mea, te i lava ua sau ua ifi au ua leai se suli. Ona ou faapea, a, sole a le suli faafefea alii le toeaina o lea e alu i le Palemene, sole ae fai mai e le o se suli. Ua ta agai ai i faiga mea nei o faamasinoga. Ia lafo atu, lafo atu i ina se i toe fai ane pe suli le toeaina nei o au. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ou te lagona lava le agaga faafetai. E pei lava ona ou fai atu, o lea tatou te faatasi i inei ma le aufaigaluega mamalu a le Malo. E i ai lava lou talitonuga, a le lelei ona tulai mai le aufaigaluega a le Malo e lagolago le tatou pitolaau, tatou o sui po o sui o le atunuu, o lo o lipoiina upu o le Malo o le atunuu, a le lelei le latou faasoa mai ma le latou lagolago mai, oti tatou. E moni lava. Tatou te faamoemoe i le galuega a le aufaigaluega a le Malo. A le lelei, a feloulouai loa, feeseeseai o latou finagalo, matou te lagolago i le itu lea, matou te lagolago i le vaega lea. Ae a tulai, o ai lava le vaega e tulai mai, tatou lena, tatou alu uma i ai. Matua galulue faatasi, ona talitonu lea, e auā ma se toe faaletonu o le atunuu lenei. E moni lava. Tasi lea mea o lea e faaletonu ai, feeseeseai finagalo. Ua fai mai isi, se e sili lava le Malo lea na uma atu nei. E ifi le vaega lea ua omai nei. Matou te le mananao i le vaega lea ua omai nei. Faamolemole, o ai a outou le omai? O ai ua outou fia mai? O ai lava ua outou fia mai, tatou galulue faatasi. Ia o lau tatalo atu lea, tatou galulue faatasi. Silasila i la atunuu, Fiti lea faatoa na ona uma lava, fai mai Bainimarama, o outou na, uma lava, uma loa. Leai ma se mea o toe pisa. Lea ua faamavae ia Jacinta, Palemia o Niu Sila. Ioe. Se e fesuiai lava faapena pulega o Malo, so o se Malo lava. E le mafai ona tumau. Po o ai lava le Malo e fai mai, o le matua lelei o le Palemia lea, se leai. E alu alu lava fai mai, ua leaga le Palemia, sui, sui. A sui loa, O outou e faamoemoe atu i ai lo outou paia ma lo outou mamalu. A sui loa sui atu ai ma outou, tatou o uma lava. Ioe. Ia, o le tatou... Se ua ala ona... se i tau faaoo lava i le taimi e manava ai le tatou galuega. Ia, ona ou le toe sau ai loa lea i le vaiaso lea. Aua a le uma lau lauga nei, O le Malie le sui usufono mamalu, le tama matua, se i tuu atu le avanoa i le Minisita o le Soifua Maloloina. O tulaga faa-Minisita o le Soifua Maloloina ua tau popole i le soifua o le sui usufono. E tatau ona faatu se lafo, Faagata loa le... So o se maea lava po o so o se fusuaga afai ua sela ma faaletonu, ia e faalava loa le fomai. O lou popolega la le Minisita o le Soifua Maloloina, ne i te i ua toe tigaina ae pei o le mea lena. E fautua atu o lea ua sela lava si au uo. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, pe maua se avanoa. Mo le faasaoina o le taimi, saunoa mai lau Afioga i le sui usufono mamalu mo Vaimauga 1. Ou te masalo o se faamanuiaga a lenei sui usufono ua maua le avanoa e malele ai ma sausaunoa le tama matua. O le tele o taimi ou te tuualalo i ai, o afea ea e te lauga ai. O se faamanuiaga lena i lou sui usufono, pe te talanoa pe te... a ua lava a lena mo lou ia sui usufono. Ia, ae o lenei itula e tulai atu ai ma lou agaga faaaloalo, manaia ia, ta te fia pei lava o le upu a le atunuu a manaia lava se pese ta te fia siva lava. A o le popolega lea ua i ai nei lou sui usufono, ona o le pei foi ona saunoa Loau, o tua lea e aumai ai fautuaga. O le upu lea fai mai a tulai loa o ai lava le faigamalo, faamavae latou. O lea la ua maua, pei o i la lea e fautuaina le faigamalo i le tele o nai CEO lea ua le toe omai foi lea, pei o lea ua alu i le system a Amerika foi lea, o ai lava i le faigamalo. Ae malo malele, malo sausaunoa i lau Afioga i le tama matua. Ia e pei ona ou fai atu, o se faamanuiaga i lenei sui usufono ma lenei itumalo pe a e malele. E leai lava se mea pe uma nei pe alu, ae fia faalogologo pea le sui usufono o le Vaimauga. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia manuia toega o le Fono. Malo faafetai. Ia, e i ai foi le manatu e le aumaua foi avanoa faapenei aemaise foi o le aumatutua o le Maota e faasoa mai foi, e maua foi le isi faasiligamalosi i le paia o le Palemene, aemaise foi o le faafogafoga mai a le aufaigaluega, aemaise foi o le atunuu. O le mea lea, ia, e talitonu lava o la e lava le malosi o le tama matua. Ia faaauau mai le saunoaga. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia faafetai foi i si ou uso Vaimauga, e fai foi lava le tatou itumalo, se galo ia te au le tatou itumalo. Vaimauga 1. Vaimauga 1, faafetai. Ou te le i fai atu a sui loa le faigamalo faamavae ma le aufaigaluega. Leai, e lagolago mai loa i le isi faigamalo lea o le a omai. Ia, o le uiga lena o lau taumafai atu, tatou galulue faatasi. Ona o lea ua saunoa le Minisita o Falemai, o le Minisita aulelei lava le Minisita lea, ua fai mai ua alofa mai ia au, te i ua togi le solo a au ua... Fai mai so o se taaloga lava, e oo loa i le sela a le tagata, togi le solo. O lona uiga, ua lava. Ia ae malie lou finagalo, e le i oo atu lau faafetai i lau Afioga, a o lea ua e fai mai e togi lou solo. A o lea lava e faasolosolo atu lau faafetai. E ese lou fiafia e fai lenei mea o le faafetai. Aua foi na ou ola mai lava o fai le mea lenei o lau tautua, ou te tautua lava. Solia lou itumalo, o au lava e ala ona ou le sau, ua alu alu ua ou musu foi i lenei mea o polokiki i isi taimi, ou te le fia sau. Aua foi o lenei mea o polokiki, se e moi lava le sau a le isi, ui ae faasese atu lava e le isi, matua sese lava. O le matua sese lava. Ia vaai i lenei taeao, e manaia manaia lava le saunoaga a le isi, oso atu loa le isi fai, ia na te i lava lea ua toso ese loa. O le matou itumalo, e sosoo ma le itumalo o Faasaleleaga 5, sa numera 4 au, a o lea ua numera 5, sa numera 3 au, a o lea ua numera 4. O le sui usufono la lea mai Faasaleleaga 5, ou te fia faalogologo lava i ana saunoaga, aua foi ma te sosoo lava ma le afioga i le... Ae i ai foi isi taimi e pei lava e tau Manao lava le tama ia sao lava ia ae sese isi. O lea foi e finau soo ai foi ma Olo ma le Afioga ia Laauli, Laaulialemalietoa. Ia ou te tuumumusu atu lava ia Laauli, onosaia, onosaia ae tuu ai pea aua ua lua faamasino faafia foi. E leai lava se mea o maua i na mea, o le fefaamasinoai, e atili ai ona feeseeseai. Ae a tatou fealofani, oka oka e se manaia. A Peseta, I love you, leaga o oe o lou uso, e sosoo taua, e sosoo taua. Ae ana alu lau tama o Vui e te le sao mai. Ia ae faafetai o lena ua e toe... O le tatou agai atu i luma i le palota lea e lumanai, aua ne i tatou o faamaualuluga, ia tatou o lava ma le agaga o ai e totofi mai, Lau Afioga i le tatou o loa i ai. Fofoga Fetalai. Ia malie lau Afioga i le sui usufono mamalu leaga o lea ua taua le suafa o Peseta Faasaleleaga 5. Se i tulai mai le sui usufono. Faalavelave i le lauga a si ou uso matua. Ae tele taimi ma te malaga aua foi o maua le au Faasalele. Ioe. Ma te malaga na o maua. E vaai mai la si ou uso ua ou sau ai, sau leva ma nonofo faatasi. E oo lava i le vaa i o i Salelologa, musumusu mai lava ia te au. Fai mai, Peseta, aua e te pisa i se isi. Ou fai atu, ua ou mao i le Pati lea. Ana ou iloa ou te le alu i o. Ioe. Ia, ua uma ona... Ae ia manuia le lauga a si ou uso matua. Tea, faamanuia tele le Atua ia umi lou soifua. O lea ua e saunoa e oo mai lava le faavavau e tulai mai. Masalo o oe ma au e oo mai lava le faavavau o ta tulai faatasi pea. Ia, aua e te faafofoga fua ia Peseta. Ioe, fai pea lou tiute faa-tama matua o le Maota. Ia, faaauau le saunoaga. Faafetai lava i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia e leai ua masani lava foi upu a si ou uso. E faapena, e pepe loa lava i isi taimi, ae ou te ioe ai foi lava i isi taimi. E tiga lava ona ou faalogo atu e pepelo, ae ou, ioe, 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 e sao lava oe, e sao lava oe. E faapena lava le tatou soifuaga. A fai mai lava sau i inei i le matou itu, ou fai atu, manaia tele i ina, ou te fia alu atu ia outou. Ae na ou musu lava i le mea la e fai mai. Ia, faamolemole le tatou Maota, se o le agaga moni lea e i ai lou nei sui usufono toeaina ma Vaa, o le fa lenei o ou nofoaiga i totonu o le Maota lenei, ioe, ae ou te le i oo lava i se tofi Minisita. Ou te tu atu lava i tua i i, ae ou te fiafia lava i le mea lea foi lele o le le Minisita. Ia aua e te oti lava ae te le i oo i lenei tofi Minisita. Ia na e oti fiafia lava, aua o le Minisita foi, se e tele taimi e leaga ai, e le sao ai foi. Ia ae ui i lea, se faafetai lava ia outou uma nei ua... Le sui usufono, le Taitai o le Itu Agai, Sui Taitai o le Itu Agai, se aua e te taua ia lau Afioga o le sui usufono, se taitai loa. E a? Aua se i oo foi i le taimi e toe afio mai ai le tou Taitai, ia ona toe sui lea. A o le taimi nei, se ou te le manao e tau lau Afioga o le sui usufono. O le tulaga o le va nonofo ai o tatou, o le Itu Agai, e leai se upu sui, na o le Taitai lava o le Itu Agai ma le Itu Agai. Pau lea. A o lenei ua sau nei, ua sau ua sui, ua taitai toe sui. Faamolemole lau Afioga, taitai nei loa. Lau Afioga i le Taitai, lea ua ou tofi atua oe. Tou malilie la outou tu, ia outou usitai mai i lau faatonuga. O le Taitai lea o tatou i le tatou itu i le taimi nei. Peseta, outou finagalo malilie, le Afioga Lauofo, ia, o ia lea ua taitai. O le a le toe i ai se upu Sui Taitai. Ia ma le tofi o Anoamaa. Sui Taitai la lena. Faaiu mai le taimi tatou faamavae. Ia outou finagalo malilie. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia malie le sui usufono se i tuu atu le avanoa i le sui usufono mamalu mo Faaiuga o le tatou Fono i lenei Afai lava o i ai nisi minute o totoe, toe faaopoopo se i faaauau pea le saunoaga a le… Ae faafetai mo lau pule lea. Ia, O le sui faaauau mai le saunoaga. O le sui usufono lea vaeane lau Afioga, se o le lelei o lenei tama ia Sua, sa ou faigaluega i le isi kamupani, ae alu atu sue matou tusi, sa sue tusi. O le lelei o le tamaitiiti a o laitiiti. E laitiiti mamao ia au. Ioe. Ou te iloaina lava e pepe lou suega o tusi, ae na ona aumai lava saini atu ai ma au lea ou te vaaia le… Ia, le tatou itumalo, oi le tatou Maota, se e lelei ma fai le tatou talie, ae leaga le tatou faauuai faauuai. E leai se mea lelei e maua mai ai, aua e leai lava ma se isi e atoatoa i luma o le Atua. O le vaega toatolu le la ua tulai mai, o lea o le a ou tofi atua le tou taitai. Ou te alu atu taitai outou. Ioe. O le a tatou vaega. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia malie leaga o lea ua taua le vaega lea a tautolu. Ia se i tulai mai le Igoamatua Faleata 4. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia e momoli atu le faafetai tele lava i le saunoaga matagofie a le Afioga i le Tama Matua. I le taimi nei lava lea na e saunoa mai ai, lea ua matou, you are welcome to be the leader of the independent. Ia ou manuia lena. Ae te toe alu la e fai lau palota. Ia, tulai maia le sui usufono mamalu mo Faasaleleaga 4, le Tama Matua. Ia ua latalata foi i le faaiu le tatou aso. Ia faaauau mai le saunoaga. Faafetai tele lava i lau Afioga. Se e ese lou fiafia i lau Afioga, le Fofoga Fetalai. Ia o taua e sosoo lava ta itumalo. Se a maua ou eleele na e te talosaga ai, ia alofa ane, se si toeaina la le o Tea, si toeaina ua matua lava la e talosaga mai. Aua o au nei, ua matua tele. Sole o le tele, na matou faatasi ma le tuaa o Lauofo i le Palemene ua tuanai, taimi ua tuanai. Na matou faatasi ma Pinati lea, tuaa o le Pinati lea ua gasegase nei foi le isi Pinati. Sa matou faatasi, se o le toatele ia, ioe, sa matou i ai. Ia, se o au nei, ou te fiafia lava e mulimuli i toeaiina na sa matou faatasi. Ia, o le mea ou te fai atu ai lau Afioga i le Fofoga Fetalai, se o le toeaina lenei o Manutia Pinati, se o le faitene o le toeaina o Afe. E avatu ai ma au, toso atu ai ma au nei a o laitiiti foi. Ioe, se gata sese ai foi ta ita. Ioe, ae ui lava i na sese, e sese lava malu i le tofusilio, toe faatoese e le Alii. Ioe, o au nei o le matua Katoliko lava. A o ai se taimi ua ou le alu ai i le tofusilio. Ia, ae a lauga mai le Patele, poto aana e tofusilio, faamagalo tou agasala. Ia ou nofonofo lava ou te le popole. A ou alu atu la ou te aua fai mai, aua e te alu e tali e alii ae te le i alu i le tofusilio. Ae ou tilotilo atu lava vaai mai le Patele, ia ou toe nofo ou te le alu i le komunio. Ia, faamolemole le tatou... Ua i ai le manatu o le Nofoa, ia, e alofa foi ia oe le tama matua. Ua i ai le manatu ua e tele pea avanoa. Faafetai. E manatu foi o lea ua tatou... E le uma lava le fia faafogafoga o le Palemene ia te oe le tama matua ua leva foi ona e tautua i le atunuu. A o se avanoa taua foi e maua ai le faamalosiau faalototele foi i le tatou Palemene. Ia, ae ona ua tatou taunuu i le tatou taimi malolo ona o le Aso Faraile lenei, ia o le mafuaaga lena. Ia, e i ai foi se isi avanoa pe a tusa ai ma lou finagalo po o lena o le a tau faamaea mai le saunoaga. Ia, o le a tau faamaea atu i te'i ua ou toe sau foi i lea vaiaso. Faamolemole lava lau Afioga, leaga o lea e faaiu lava lau... i i, e le i oo atu lava lau... Lau Afioga i le Minisita o le Soifua Maloloina, se e faalupe lava oe e le Maota lenei i lou aulelei. Ua leva ona ta mafuta. Ia e alofagia le falemai i Tuasivi, ua matua oti lava le fale e taooto ai gasegase, ia e alofagia lava. O lea ua i ai le foisala lea ua lua faatasi, sui… ia e alofagia ma lata talosaga. Na fai mai lava si o matou itumalo i le la sau, pau lava lau tatalo o le tatou falemai. Ia o la e ua faafogafoga mai nei le matou itumalo. Le tatou itumalo, o lea ua faaleo lo outou finagalo i le Minisita, lau Afioga Valasi ia e alofagia le talosaga a lenei itumalo. O le falemai lea i Tuasivi, ia o le centre lena o Savaii i falemai i Savaii. Ona faatoa… e ui mai ai ni gasegase mai tua i isi falemai, ona oo mai lea i Upolu nei. Faamolemole ia faaleleia, ua leaga lava le tatou falemai. O tatou falemai uma lava alii Valasi faamolemole. Ia e alofagia. O lena ua outou faafofoga mai le tatou itumalo. Ia, ou te talitonu lava, ou te aulia le faaiuga o le Nofoaiga lenei, ia ona ou toe sau foi lea i le isi Nofoaiga lea. A ia manuia tele le tatou itumalo i le tou faafogafoga mai. O le a foi taumafaiga a la outou sui usufono, ia ona pau lava aua na outou fai mai e alu lava tau lou tafao ai i o. Ia a leai la, o lea ua ou taumafai lava e taumafai se sao o le tatou itumalo. Ia outou alolofa mai ma outou talosia mai lau faaopeopea i inei, ia, ma ia tatou maua se nofo lelei ma le nofo fealofani o le tatou itumalo i o outou tulaga faalupelupeina. Aiga Taulagi potopoto i ma outou tulaga faalupelupea aemaise foi le nofo a faafeagaiga a le tatou itumalo i so o se fatafaitaulaga, ia manuia tele lo outou nopiai ai i le tatou itumalo, ia maua lo outou soifua laulelei, faapea foi le tatou itumalo i ona vaega uma lava. Ia maua lo outou soifua laulelei, e le gata i totonu o le tatou itumalo, ae faapea foi o tatou uso i fafo, i latou o lo o alolofa mai ma fesoasoani mai i le tatou itumalo i ona tulaga tau seleni ma fesoasoani mai i le taumafaiga o le tatou itumalo i ona vaega uma. Ia o le matou tatalo lea, ia manuia tele lau Afioga, aemaise le mamalu o lenei Maota. Lau Afioga i le Minisita, alofa mai. Ia, ua uma atu se matou... Ia manuia tele lava le tatou... O lea o le a tatou malolo i lenei aso, ia masalo a tatou omai i le isi vaiaso i tua. Ia soifua ia. Ua lea ua e silasila mai o lea ua patipati le Maota i le tofa faalele a lau Afioga i le sui usufono matua o le Maota. Ia, malo lava le tofa, faafetai foi i saunoaga faalaeiau ma faalototele i le tatou Maota, aemaise foi o le tatou aufaigaluega. O le mea lea, ia faafetai. Faafetai tele lava ia te oe le alii matua, ua taualii matua atu le sui usufono mamalu mo Faasaleleaga 4. Ia alofagia e le Atua ia maua pea lou soifua laulelei ma lou malosi e aoga foi e faasoa aua le tatou Maota ma tatou faatofalaiga. O le mea lea, malo faafetai, faafetai saunoa. Ia, o lea foi ua tatou taunuu i le tatou taimi malolo o lenei aso, ae momoli atu lava le faamalo ma le faafetai i le paia o le Palemene mo le tatou galuega, e le gata i lenei aso Fono, ae faapea foi lenei vaiaso atoa. Faafetai tapena, faamalo tapena i itu uma. E faamalulu atu foi le Fofoga Fetalai, afai o le a se gagana a le Nofoa ua sopoutu i lo tatou va, ou te faamalulu atu i le Palemene. Alolofa ma faatafea i nuu le aina se faaletonu. Tatou talosia i le alofa o le Atua faiga malologa o le faaiuga o le vaiaso, aemaise o le agai atu i Lona Sapati paia, e maua foi se faasiligamalosi faaleagaga mo le faaauauina o le tatou valaauina i lena vaiaso fou. Faafetai foi i Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega ma Faalapotopotoga Tumaoti a le tatou Malo mo le auaunaga lagolago aua le Fonousu a si o tatou atunuu. Faamanuia le Atua i lo outou valaauina. Samoa ma lau tapuaiga i ou itu faalupelupeina, faafetai tatalo, faamalo tapuai. Ua manuia faiva o lau Palemene ona o lau tapuaiga. Ia faamanuia le Atua i si o tatou atunuu. E le faagaloina se faafetai a le Palemene i auaunaga o lo o tautuaina taualumaga a le tatou Maota i aso uma, le Matagaluega o Leoleo, le Matagaluega o Fesootaiga ma Faamatalaga Tekonolosi, le Pulega o Tinei Mu ma Faalavelave Faafuasei, Faalapotopotoga o le Malosi Faaeletise, le Kamupani a le Cooline, faafetai mo la outou auaunaga. Ia faamanuia le Atua i lo outou soifua tautua. O le a fai se tatou malologa pe a tuua ma afifio atu le paia o le tatou Maota, o a foi feau o lo o faatali mai i toega o lenei aso, ia faamanuia le Atua. Ae tatou te le i tolopo, ou te talosaga atu i le sui usufono Tamaitai mo Alataua Sisifo se i e saunia se tatou tatalo e faaiu ai le tatou Fono. Tatou tatalo. Faafetai le Atua i lou fesoasoani mai ua manuia ai la matou fonotaga i lenei aso. Faafetai i lou filemu na toia ai la matou fonotaga lau Palemene. Faafetai i lou manuia ma lou filemu na lotolotoi lenei aso matou te lagona ai lava le fiafia. Faafetai i manatu lelei na maua e lau Palemene aua se manuia o lo matou atunuu. O a se galuega ua mafai ona matou faia, tau ina fai ma viiga o lau afio, a ia fusia ai pea i matou i le fealofani. Matou manatua faapitoa la matou Taitai ma nisi o sui usufono o lenei Palemene o lo o saili togafiti atu i atunuu e mamao. O oe o le Atua o faamalologa, e te alofagia la latou sailiga togafiti ina ia e faamalolo ma toe maua le malosi atoatoa sau se aso i luma matou feiloai i le alofa ma le agalelei o lau afio. O a foi a matou taumafaiga uma mo le manuia o si o matou atunuu, ia e faamanuia i lou alofa ma lou agalelei. Puipui Samoa i ou aao alofa lo matou Atua, ia aua lava ne i mala ma ni puapuaga. O le a matou taape, tuliloaina i matou uma i lou alofa ma lou agalelei, ona o lou Suafa Iesu ua ala atu ai la matou tatalo. Amene. Malo faafetai mo tatou talosaga. Ou te faasilasila atu ua tolopo nei Taualumaga a le Fono Aoao Faitulafono seia aulia le itula e 9:30 i le taeao o le Aso Lua, 24 Ianuari 2023. Lau Samoa, lau Samoa, faamuamua le Atua, o ia o lou faavae. A oo mai ni puapuaga, faamalosi tumau pea. Ou te alofa ia te oe lau Samoa, lau Samoa. O faigata ia oe ona tausaili se tupe mo maliu, faaipoipoga, aoga a le fanau, taavale, po o se fale fou. Maua lona kapa, ua vili mea ia ua maua. Afio mai nei loa i le Federal Pacific Finance mo so o se manaoga tau tupe vave. Oi le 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 le! Sa tatou le faigaluega. Federal Pacific Finance, serving Samoa's financial needs.